Йолаеш ду вай. Ассаламу Ӏалайкум. Ша вега марша вогӀийла. Тахана вайна 25-гӀа март 2026-гӀа шо ду. 18 сахьт 2 минот Берлинера хенца яьлла вайна, 20 сахьт 2 минот ЖахаргӀалара хенца яьлла. Ша вега марша вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Тахана лер вай стрим бакъ болу бертахой Украина, Ичкерия. Ю аьлла вайн цӀе тиллина йолу. Нохчийчохь волчо, фашистский Россия волчо шайн безопасность ларъелаш, вежарий, йижарий, комментарий ма язъе, яржа ма йи вай видеош. Стрим мой YouTube канал Реалити тӀехь ю и TikTok канал тӀехь Аслан Арцу ю. Ша вега марша вогӀийла. Друзья, стрим сегодня на чеченском языке. Стрим называется «Настоящие союзники. Украина, Ичкерия». Об этом и многом другом давайте поговорим. ТӀаккха вайн дӀадуьйлалушшехьа, цхьа жимала керланаш довзуьйтур ду шуна. Ирано США-га репарацеш яха тӀом сацабойтург. То есть ахча ло аьлла шайна. Об этом сообщил иранский, Deutsche Welle на русском языке, боху шуьга. Об этом сообщил иранский государственный телеканал Пресс ТВ со ссылкой на высокопоставленного представителя ведомства по политическим вопросам и безопасности. По его словам, Тегеран выдвинул Вашингтону пять условий прекращения войны. Полное прекращение боевых действий со стороны США и Израиля, создание конкретных механизмов, чтобы война не была возобновлена, выплата Ирану репараций и компенсаций за военный ущерб, завершение войны на всех фронтах и против всех проиранских сил на Ближнем Востоке, то есть ша йолуш террористический баннаш Ӏадйита боху, признание суверенитета Ирана над Ормузским проливом. Ой, да дала вай. По словам чиновника, в Тегеране негативно отреагировали на предложение США, направленное на прекращение войны. Иран не позволит Дональду Трампу диктовать сроки её окончания, передаёт Пресс ТВ. Короче, хӀума кӀезиг ца еза иранчашна, дац? Ну, и тӀом булбелла болу, хӀинца тӀом булин болу тӀом. Трамп вуй, Нетаньяхуси булин бу, жуьгташ булина бац, еврейский народ булина бац. Если так хаийта боху ас, дац. ХӀунда аьлча вай да, цхьа вайн пропаганда ю чу етташ, ша волу жуьгти гӀо вуй, ша верг американец гӀо вуй бохуш. Иштта дац иза. Вай цхьа жимал даккхий хила деза, даккхийта деза вай. Жуьгти кхийрина бу. Уже масийтта шарашкахьа шайн пачхьалкхахь хӀинца дой, хӀинца хӀаллакдо бохуша, и шайн пачхьалкх латтеш лаьтташ нах бу. Уьш кхоьру, уьш ларлуш бу. Цундела царна чуйилуш пропаганда ю. Вай нохчий санна лебеш бу уьш. Кхидий шу? Вайн мотт, вай цхьаъш бен дац ледеш дерш. Вайна тӀехь санна эксперимент еш, царна тӀехь ю. Царна тӀехь ю. Церан хьалхаваьлла волу и Нетаньяху суна Кадыров Рамзанан чӀогӀа тера хета суна иза. Важа мела образованный ву Кадырове дешарца, цхьа жимал кӀезиг ду моьтту суна, къахьегарш хила жималш. Амма и шен Ӏедалий, шен хозяино бохург, хозяин Путин хила везаш ву, я сатана хила везаш ву. Цара бохург да, и шайн къам хӀаллакдийр долуш ву, и шен дин къам цӀарах дагадойтур долуш ву, иза шайна яа-яа хӀума хилчахьана, шаьш шайн доьзал Ӏадбитчахьана, и бен шаьш шайн доьзал шен Ӏадбитчахьана. Иштта хӀума ду. Иза тахана, хӀинца ас цхьа жима сайна хетарг довзийта лаьара суна, и тӀом хӀун тӀом бу вайн хӀинца Иранехь болабелларг. ТӀаккха бух-бала беш ца дийцича, вай стрим иштта хир яцара дуьйхьна, вай лелешега бух-бала еш, ссылка йолуш бен вай деш дац деш дерг. ХӀинца хӀара цхьа текст ю, Ильясов бохуш вара. ХӀинца ву вац, я, да, Ильясов яздина ю хӀара. По-моему, Ильясов, если не ошибаюсь. Короче, доцца аьлча текст. Походы Тимура, АстагӀ Тимур вуй, не только уничтожили остатки их государственности, но и подорвали основы древней нахской цивилизации. Именно походы Тимура привели к значительной перекройке карты Северного Кавказа. Нахские племена, населявшие западные и центральные районы Кавказа, были вытеснены из районов тысячелетнего проживания или окончательно ассимилированы ираноязычными и тюркоязычными племенами. Следует заметить, что тюркоизация западных нахов, алан, началась ещё в X-XI веках, и при появлении монголо-татар на Северном Кавказе среди алан Северо-Западного Кавказа уже присутствовал определённый тюркский элемент. Окончательная иранизация нахов Центрального Кавказа завершилась только в XV веке. Особую роль в этом процессе сыграли и ираноязычные гарнизоны Тимура, разместившиеся у ключевых горных переходов, проходов Центрального Кавказа. Древний нахский субстрат Центрального Кавказа сохранил и материальную культуру, и антропологический тип, но утратил свой язык. Подобные процессы не являются единичными и присущими только данному региону. Например, в римских провинциях, причём не только в ближайших к Италии, но и в таких отдалённых, как Дакия, местное население утрачивало свой язык под влиянием римских гарнизонов и начинало говорить на латинском. Но на заимствованном языке метрополии накладывались особенности местных наречий, что привело впоследствии к образованию новых, так называемых романских языков. Поэтому можно говорить об определённом единстве материальной культуры нахов и осетин, которое существовало вплоть до XVI и XV, от XIV, XVI, XV веков, то есть до времени полной ассимиляции нахского субстрата ираноязычными элементами. И это единство получило конкретное проявление именно в древних архитектурных формах. Л. М. Ильясов, «Культура чеченского народа». Рецензенты: Тишков, Российская академия наук, Артюнов, Москва, 2009 год. 2009 год. Со оцуьнца хӀун ала гӀертара? Со ала гӀертарг, къоргий боккхий тӀом бу кху дуьнен чохь берг. ХӀинца ас сай кхетамий, сайн гина долу хӀума дуьйцу шуна. 100% и бакъ ду ца боху шуна ас. Со хӀинца бен кхета волуш вац аса лелош долу хӀуманах. ХӀара мичара хьадогӀуш ду, хӀара хӀун ду. Но хӀара шадерг вайх хьакхалуш ду. Шадерг вайх хьакхалуш ду. Маситта эзар шу хьалха, 10 000, 12 000 шу хьалха, оха дуьнен чохьа Куро-Аракская бохуш цхьа цивилизаци хилла. Юха кобанский цивилизаци хилла. Кобанский культура олу цунах. Кубань олуш хезна-кх шуна Кавказехь вай долчохь, Кубань олуш. Вот иза чисто вай нахаш буй, нохчийн мотт буьйцуш болу нах, цара кхоьллина цивилизаци ю. Иза 4000 шу хьалха Ӏийса пайхамар, от Рождества Христова эр ду-кх вай, Ӏийса пайхамар вина де кхаччалц 4000 хьалха, то есть 6000 шу хьалха хилла культура ю иза. Цара цу наха, цу нахаша эр ду-кх вай, цара распространять йина йолу шайн кхетам бу-кх цара, цивилизаци ю-кх цара шайн кхетарехь. Соьга хаьттича, суна хетарехь, иза ялсаманера моттий, ялсаманера гӀиллакхаший ду. Дуьнен чохьа, тоже цхьа момент ю шуна, дуьнен чохьа 114000 пайхамар хилла боху. ТӀаккха 313 я 315 элча хилла боху. Пайхамаре пророк бохург ду, элча бохург посланник бохург ду, Делан элча бохург Дала ваийтина, Делан элча бохург ду, Божий посланник бохург ду. Къуръан тӀехь 25 ву вазийна элча, посланникаш, цӀераш царна, шайн цӀераш царна. Но цхьацца болчара дийцарехь, Къуръан тӀехь дац иза, 300 сов, 313, 315 хилла боху элча дуьнен чохь. ТӀаккха Къуръан тӀехь аят ду. Цхьана меттехь цхьа къам дац, адамо ког баьккхина, шен пайхамар цигахь хилла воцуш, боху цо. ХӀора элча пайхамар ву. Каждый посланник пророк, но не каждый пророк посланник. Кхийдий шу? Посланник боху, пророк боху, иза и керла хӀума дӀахӀоттош вац и, новый система дӀахӀоттош вац и, Дала шега ма боху керла хӀума чу дахьаш. И долу хӀума даржош ву иза. Хьалха баьккхина хилла болу элчаш хилла долу хӀума цара динарг даржадеш. Нохь-пайхамар а элча хилла. Вероятно, цхьа къам хилла, нохчий эр дац, гӀалгӀай эр дац вай царех. Цхьа къам хилла. И 124000 пророк хилла. Цигара хьабуьйлабелла. Иштта гипотеза ю иза. Ас цхьа хӀума утверждать ца до шуна. Далла гӀоле хуур ду иза. Но иштта кхолла-кх мнение. Уьш нохчий бу а ца боху шуна ас. Оцу наха яржийна ю хӀара ша йолу культура кху дуьнен чохь. Оцу Кавказехь Ӏийна а бу и нах. Вай дешнаш тера долчу нах а бу уьш. Дела цхьаъ веш хилла нах бу уьш. Хьалде хилла цара, хьалде хӀинца. Вай олу хьалде муха ду, хьалде олу. И хьалде хилла. Церан де хьал ду, хьола да боху ду иза. Хьола да вуй, оцу суман да боху. И хилла цу нехан. Со тӀевогӀу шуна хӀинца Иранна а, массо а хӀуманна. Оцу хӀинца Иран йолу меттехь, Турци, Азербайджан, Армени йолу меттехь. Цу меттехь вехаш ши ваша хилла. Ассирийций, арамейций. Ши ваша хилла. Ӏийса-пайхамарс бийцинарг и арамейций мотт бу шуна, дӀахаалаш. И иудейский мотт, и идиш и бац иза, иза арамейский мотт хилла цо буьйцург. Оцу ассирийчий, оцу арамейчий даиман къовсам хилла шайна юкъахь. Оцара даиман ницкъ беш хилла, оцу ассирийча бохучара, оцу цхьана вешех хьабой, цара йоккха йина импери хилла, чӀогӀа жестокий импери хилла, чӀогӀа къеза импери хилла иза. И цхьа зло хилла-кх и ала мегар долу, зло хилла-кх иза. Цу ассирийча яздина ю аса юьйцуш йолу шуна истори. И нохча яздина яц, и гӀаскхаша яздина яц, американцаша яздина яц, жуьгти хила а ца хилла цу хенахь и яздан. ХӀинца болу еврейш бу, уьш хилла а бац цу хенахь. Оццу хенахь ду иза. Иза ду 1300 шо до Рождества Христова, то есть 3300 шо хьалха хилла долу хӀумаш ду уьш. Митания бохуш цхьа государство, къовсам хилла цигахь хуррийча йиллина. И хуррийча бохуш, уьш цара шайх олуш ца хилла, цу ассирийчий, вавилонянчий олуш хилла царех хуррийча. Цигара хьайогӀуш ю и цӀе, шайн цӀе, кхин цӀе ю церан. Короче говоря, хӀинца таханлера Турци йолу меттехь озеро Ван, Ӏам бу цигахь Ван олуш болу. Бун хила меги, Бан хила меги иза, ну, Ван аьлла хийцина ду и дош. Иштта хьалха иштта цӀе хилла цуьнан. Цуьнан гондахьа 40 тайпа. Цу ассирийча 40 княжество боху цара царех. 40 княжеств объединились, и меттиг ларъя цу ассирийчан дуьхьало я. Кхийдий шу? То есть, цига Ӏаш болу арамейчаш хилла, цига дукхахберш Ӏаш берш арамейчаш. Царна гӀо дан баьхкина хилла уьш. Цара цу меттехь йоккха мощный пачхьалкх хилла. Цул хьалха Митания бохуш йолу пачхьалкх хилла, иза юхийна церан, и Урарту кхоьллина цара, и Урарту чӀогӀа массарна пайда беш, массарна йойуш пачхьалкх кхоллаелла цунах. 40 тайпа ду цига даханарг. 40. Может быть, шаберш бу уьш, хӀунда аьлча цхьацца болчохь 63 ду боху и княжество, вай тайпанаш. Ну, шадерш ца даьхкина хила мега, 40 хьа а деана. Тукхамаш хила а мега уьш, суна цунах ца хаьа. Ну, княжествош олу царех. Даже цхьана тайпана хьалхаваьлларг цу ассирийча хьалаьцна а хилла. Цуьнца царна, цуьнан кхин а нах а хьалийцина, тайпана нах. Церан хьалхаваьлларг а хьалийцина, разбить бина цара шу, и вийна цара, и хьалаьцнарг дац, и накъост. Короче, и тӀом 300 шарахь герга, 200 сов шарахь лаьттина, оцу ассирийчаний, оцу хьабаьхкина болу, оцу Кавказера, нохчий ца хилча, кхин хила йиш йоцуш нах бу уьш, нахаш бу уьш, и кобанский культура йолуш болу нах бу уьш, хьалде бохуш берш бу уьш, Дела хьалде бохуш берш бу уьш, Герз чӀогӀа деш хилла цара, тӀулгагӀа, эчкагӀий, бронзовый, уже бронзовый век ю иза, бронзовый векехь уже бронзовый хӀумаш еш хилла. Боккха ейнаш хилла, уьш хӀора вай тайпаний хилла боккха яй. Боккха яй. Нашха лам тӀехь лаьтташ берг боккха цхьа яй хилла, просто хьалагуллуш хенахь хеш. Ну, хӀора шен-шен тайпана яй хилла. Оцу яйн чуьра юуш хилла марзо эца. И культура марзо эцар, цхьана яа хӀума яар, цхьана рицкъах кхетар. Римлянаш лелийна, дукха хенахь эзар шарахь лаьттина церан культура. И римляни, Иерусалими, и Иерусалим йиллинарш и хурриташ бу, оцу хурритехь государство Урарту кхоьллинарш. И шайбаш и дӀасабаьржина хилла уьш цу территорияхь. Китае кхаьчна уьш, Мюнхене кхаьчна уьш, Мюнхене, Австрии границе йолу меттехь. Мощнейший цивилизация цигахь йиллина цара Германия. Основать йина цара. Цигахь долу къаьмнаш вовшах а тухуш, царна дин дуьйцуш, Дела цхьаъ хилар дуьйцуш царна. Вай лелаш. Уьш кху Мюнхене кхочуш, Европе агӀо кхочуш хенахь, оцу кобанский, куро-аракский олуш йолу культурий, оцу хурриташца бохуш болу нах, ассирийцаш олуш хилла царех хурриташ. И нах 6000 шо хьалха кхаьчна бу. То есть 4000 лет до нашей эры кхаьчна бу уьш кху Европе. Кху Европе кхаьчна уьш, уьш Скандинави агӀо бахана уьш, и Германи агӀо кхо, цигахь экха-экха нах хилла, уьш царна говранаш лелош хилла цара, и металла, и эчкагӀа, и бронзагӀа, и хӀума еш мастерш хилла уьш, чӀогӀа вооружение ю, иза герз хилла цаьргахь. Говран тӀе хӀоттуш и ворданаш ю, ши чӀуг йолу ворда. Кинош чохь гина-кх шуна хьалхалера заманахь летачу хенахь говр, ши ворда йолу, чӀурган тӀехь колесница олу цунах. И колесницаш хилла цара передвигаться деш. Короче, уггар ю аьлла технологияш передовой хилла-кх уьш. И технические возможности. Цу хенахь дуьйна дахьа, уьш дӀакхаьчча меттехьа, и передовой технологияш дальше развивать еш хилла. Оцу Мюнхенехь шайла Мерседес, Бавари агӀо ю, шайла Мерседес, герз деш йолу завод шайга цигахь ю шуна. Иза Римехь хилла шуна, иза Америкехь хилла шуна. Цига кхаьчна шуна и технология. Даже Америке. ХӀунда аьлча Америке кхуллуш янага Джордж Вашингтон ву. И технологи шайга Римехь санна хьаийна цара. Ша йолу церан кхетам, церан культура, церан мировоззрение. Оцу наха царна яхь шайга мировоззрение хилла, шайн кхетам кху дуьнен чохь. Шай боху ду, цхьаммо чубиллина ма буй царна и кхетам. И кхетам хилла цара царна гӀуш берг. Поняли, да? Зафиксировали, да? Оцу ассирийчаш царна, жима юха догӀу вай цхьа 1000 шо, 3000 шо, диалелар ду вай, сиалелар ду вай, юха догӀу вай кху метте. Кху метте, короче, юха даьхкича, ассирийчаша, арамейчаша, оцу нохчаш, оцу хуррийчаш гӀо а деш, защищать беш, латтеш бола, кхин а чӀогӀа развитый мощный хилла цивилизаци, 300 шарахь, 200 сов шарахь летта уьш, постоянно тӀом хилла церан. ХӀинца Россица санна, вай муха 300 шарахь, оцу 300 шарахь хилла. В конце концов, эшна уьш, йогӀийна церан иза государство. Уьш йоеш хенахь, царна гӀо динаша, оцара царний бохуша, ираноязычный племенаш ю. Ираноязычный племенаша дуьххьара вайн чубаьхкинаша, цу Урарту чубаьхкинаша, эрмалой бу. Ираноязычный, цу хенахь хьабаьхкина бу уьш. ТӀаккха цига чу а баьхкина, уьш уже вай махкахь Ӏаш хилла, и эрмалой. Вай аьлча, цу арамейци мохк бу иза. Цу махкахь Ӏаш хилла, Армения, цундела тиллина ю и цӀе. И персаш тиллина ю уже хьаяьккхинчу хенахь. Цу хенахь иранчаш ца хилла, ираноязычный племенаш хилла, курдаш, скифаш, муьлш бара уьш, персаш, иштта, уьш хилла-кх уьш, дац хӀинца шайбеш суна дага ца бохуш. Маситта юкъа племенаш ю-кх уьш. Уггара церан хьалхе хьалаьцна цхьа развиться динарг, уьш ша персаш бу. Оцу персаша оцу Урарту пачхьалкхе тӀехь йина ю шайн йина йолу супер цивилизаци, чӀогӀа древний, мощный цивилизаци хилла ю цу Перси. Цу Перси, хӀинца болу иранчаша. ЧӀогӀа мощный. Ну, и шадерг а шайн хилла церан цхьацца культура, древний племенаш хилла уьш, но уже хьакхаьччу хенахь уже буха дерг а хьадаьккхинарг а, инзаре, цу хенахь, цу хенахь йолу хенца йоккха передовой знанеш хилла-кх цаьрга, наука хилла-кх цаьрга. ТӀаккха дин а хилла цаьрга. Дела цхьаъ вар хилла-кх цара дуьйцуш дерг. Дела цхьаъ ву бохуш. Но цхьа хӀума хилла цу хурриташа. Цхьана динана новкъарло еш ца хилла цара. Абсолютно хьан культурица, хьан моттица, цхьана динца новкъарло еш ца хилла. Уьш массо а маттах кхеташ хилла, шайга хьабуьйцуш болу наха. Кхеран мотт кхахош бен кхеташ ца хилла. То есть кхечу наха буьйцуш болу, къаьмнаш буьйцуш болу маттах хӀара хурриташ кхеташ хилла, хурриташ цул хьалха хилла болу и нах, царех болу нах. ХӀорш кхеташ ца хилла. Кхара буьйцуш уьш кхеташ ца хилла. То есть простой хилла хир ду-кх и меттанаш, дуй, меттанаш. ТӀаккха и меттанаша оцу нахский корень юкъера, и меттанаша дукха цу юкъе пайда бахьаша, керла метташ юкъе юкъабахана-кх и метташ. Цундела ду массо а метта юкъехь вай дешнаш. Вай нохчийн маттахь долу дешнаш. Массо а кху дуьнен чохь метташкахь. Китае кхаьчча уьш. Китае кхаьчча. Уьш оцу Кавказера хӀинца ши озеро, ши море, ши озеро хьалаьцчара, Каспийский, Чёрный хьаэцча. Чёрный агӀо, оцу Европа агӀо бахана уьш, и Китай агӀо востоке бахана уьш, цига а кхаьчча уьш. Иза доказано ду учёнашна. Цигахь мумияш карийна. Муми ю, мумифицированный. ЦӀена нохчийн зуда ю цига Ӏуьллуш ерг. ЦӀена юьхь-сибат долуш, муми тӀехь. ЦӀена вай кавказский юьхь-сибат долуш зуда ю. Цхьаъ царех зуда ю. 20 карийна, мумияш карийна цара. Цу хенахь мумифицировать беш хилла нах. Оцу наха. Оцу перши а цара даиманна тӀом бина нохчашца, цу нахаца, цул тӀаьхьа эшначул тӀаьхьа. ХӀинца ас шуна йийшина йолу и текста АстагӀ Тимур ву иза, Хромой Тимур. Иза ираноязычный хилла. Цо санна, иза уже 10 век ю иза. 10, 15 век уже нашей эры. То есть 1000 шо хьалха бен дац и хӀума. А ас шуна Урарту цара юо еш и хьайоккхуш хенахь, иза 590, 550 год до нашей эры. 2000, 3000 шо хьалха ду и хӀума. Юха дальше, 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 короче, лаьмнашка уже за хребет дегӀа баьхна, оттеснить бина, лаьмнашка хьалабахана, и цхьа бӀойнаш ца хилла уже еш, цхьа бунаш еш хилла, цхьа сех хьала а гӀаьттина, дӀаваха йиш йолуш. ХӀунда аьлча вукхара шайга ягеш, юхагӀеш хилла. Шайн доьзалш царний цхьа бунаш чу Ӏаш хилла уьш уже хьуьнашкахь дуй. Лесные люди олуш дац, хьуьнашкахула массанхьа лелаш дац. Вот до того къарлуш ца хилла, къарлуш, сдаваться деш ца хилла цара, покориться деш ца хилла, но биса а бисана, оцу Урарту а бисана, Нахичевань бохуш волу латта тӀехь а бисана. Ша беша, 2000, 3000 шо хьалха хан ю иза. В течение 500 лет где-то ассимилироваться дина дӀабойла уьш. Оцу Урартехь Ӏийна болу арамейчаш, уьш Гали олуш йолу, цу метте иштта Иерусалим йолу агӀо, цу агӀо дӀабахана уьш. ХӀинца Ближний Востоке. И цара хьаяьккхинчу хенахь, шайн шичош, оцу ассирийчийн хьаяьккхинчу хенахь. Уьш цига дӀабахана. Уьш цига дӀабаханчу хенахь, через 500 лет уьш и Урарту юха цига дӀабаханчул тӀаьхьа, цигахьа, оцу Галехьа, Галилея, бехк ма билла, Галилея, Ӏийса пайхамар вина. Ӏийса пайхамар вина. Ӏийса пайхамаран да, ну, цуьнан да, иштта да воцуш вина боху, ну, цуьнан да хилла, Иосиф бохуш, да хилла цуьнан. Иза царь Давиди гергара стаг хилла. А и царь Давид, жуьгташа вуьйцуш волу царь Давид, цо и Иерусалим хьаяьккхина и царь Давид. И хьаяьккхинчу хенахь, иза и царь Давид хуррит хила мегаш ву. Хиъна шу? Хуррит. То есть лакхара лаьтташ долу Ӏедал, и лакхара лаьтташ болу нах, и военный аристократия эр ду-кх вай цунах. Хотя как аристократия ца хилла уьш. Уьш массаьрца на равных хилла, цхьа шайна хӀума чу Ӏуьйкхуш ца хилла. Они были как пророки. Иштта кхета веза царех, цара лелийначу хӀуманах. Иштта ца хилча, и культура массанхьа оццул яржа а яьржина, тӀе а лоцур яцара бухахь болу наха. Цара къизаллаш еш, кхин а деш хиллехьара, хир дацара иза. Уьш беркат дахьаш баьхкина нах хилла. ТӀаккха и царь Давид вай нохчех хила мегаш ву. Жуьгташна хӀинца халахета мега иза, дӀахезаш дац. Но Жуьгташийн дукха аьшпаш бу истори юкъахь. Боккъал йолу истори хьо хьажа волавелча. Цу царь Давиди родственник хилла и Иосиф. Оцу Ӏийса пайхамари да ву иза. Но Ӏийса пайхамар цуьнан да ца хилла иза, просто, как бы, Дала непорочное зачатие олуш ю-кх и, иза Къуръан тӀехь ду, Библи тӀехь ду. Тора, ну, жуьгташа признавать ца во Ӏийса пайхамар. Цара лжепророк ву боху, лжепосланник ву боху. Элча вуй, элча иза ву. Цо цаьрга бохург, шу динан гена дойла, нисло, нах цхьатера бу шаберш. Короче, вай нохчо дуьйцург дуьйцуш хилла-кх Ӏийса пайхамарс. Вай даиман вай дуьйцуш дерг цу Ӏийса пайхамарс дуьйцуш хилла. Цу Муса пайхамарс дуьйцуш а хилла иза. Цул тӀаьхьа Мухьаммад пайхамарс, Делера массарна а царна салам хуьлда. Цара дуьйцуш дерг цхьаъ хилла. Окху нахаша дийцинарг, нах бу, нахи буй, цара дийцина, нах дийцинарш, тӀаьхьа тӀебаьхкина болу элчанаш дийцинарг. Иза цхьаъ хилла, хӀунда аьлча цхьана источникера ца хилча, цхьаъ дуьйцийла а дац. Дела цхьаъ варий, ша долу хӀора адамийн шен бакъо ю, адам дийша яц, иза важа ша дерг а, короче, цӀена хила веза, аьшпаш ботта ца мега, кхидерг ца мега. Вай дӀа мел дахана, вай аьлча-м, нийса дац иза, и нах цигара дӀабаханчу меттера, дика ойла елаш, цу хенахь Ӏийса пайхамар дуьнен чу валаза ву, Мухьаммад пайхамар дуьнен чу валаза ву, Делера салам хуьлда царна массарна. Цу меттехь болу наха и культура шаьш развивать еш, впитывать еш хилла. Уьш цигахь ассимилироваться а деш, я тӀамца ийш беш хилла уьш, я ассимилироваться деш хилла, дӀабаьржина уьш, 200 шаршкахь юьйцу процесс ма, 1000 шаршкахь юьйцу процесс ма ю иза. В итоге мел цара даьхьнарг хӀора къомо шен ду аьлла хьаэцна. Оцу персаша а хьаэцна и шен ду аьлла. Иштта развитие йина цара хьаэцна. Дуккха а цу персаша цу хенахь дика хӀума а дина, цул тӀаьхьа Кира Великий бохуш хилла церан цхьа особый, цхьа чӀогӀа къаьстина къахетаме волуш. Великий цундела олуш хилла цунах, къахетаме волу дела. Персашна иштта къахетамаш хьалха хилла а бац. Юха цул тӀаьхьа кхин ца хилла, юха а шайн буьйхалле тӀедогӀу адам. Национальность зависит деш дац иза, просто адамах зависит деш ду, дика а, вон а хуьлу. Иза Армени тахана, иштта развиться цо ца динехь а, тахана йолу Армени, и истори шен ю бохуш шена тӀе ийзаеш ю иза. Хотя Армени древний къам ду, 2000, 3000 шо ду, цхьана пачхьалкхехь вай Ӏийна ду, 200 шаршкахь ду, чӀогӀа мотт дукха ийбина бу вай. Цигахь бисина ассимилироваться дина болу, вай ДНК йолуш нах бу цу Арменехь болу. Но и истори церан яц. Цхьа нах бу уьш хьал Кавказера хьабаьхкина. Уьш Кавказера хьабаьхкина ца олуша, шайн ю олу цара массара. Персаша аьлла иза, армянаш аьлла иза, жуьгташа аьлла хета суна иза. Да, может, царь Давид хилла, шадерг хилла, царь ца хилла цу хенахь. Цхьа а импери ца хилла цо юьйцуш ерг. И Давид ма чӀогӀа дика саг хилла. ХӀинца тахана представлять до, цаьрга вара иза, дӀа хӀун яхьа динарг вара иза. Иштта олуш-м хилла цунах, но это не так. Иштта ца хилла, цхьа а импери ца хилла иза. ХӀинца йолу ситуаци, хӀинца лаьтташ долу тӀом сен болабелла бу. И древний и хӀума ду кхара къуьйсуш дерг. Персаша шаьш ду боху хранители чистоты и хӀун яхьа динарг. Цу Кавказера вай дуьйцуш дац цхьана метте, вай иштта дистагӀа даьхна ду. Потому что шаьвиг шайн истори къуьйсуш бу уьш. Шаьш ду боху цара цу метте. Персаша шаьш ду боху кху дуьнен чохь, уггар чӀогӀа аьлларш. ТӀаккха бусалба дин тӀеэцчул тӀаьхьа персаша массарна къар ца бала, цара шайн дин долийна, шиитский направление ю-кх иза. Бусалба бу бохуш бу уьш, но шайн направление ю церан. Точно так же жуьгташа долийна, шайнаг, шай ду хӀара шадерг, дуьнен чохь шаьш ду, Дала хаьржина ду шаьш боху. Суна и Дала хаьржина ву ша бохуш верг вуй, иза на ала деза аьлла хета суна. А хьайх хьайна бохуш хилча, хьал цхьа олуш хуьлура-кх, у нас в шестой палате Гитлер находится, в седьмой палате Наполеон находится, олий. Вот оцу заведенера къамел ду, ахь со Дела Дала хаьржина ву бохург. ХӀинца ас дуьйцург, ас вай хаьржина долуш санна дуьйцуш санна хета мега шуна, ас ца дуьйцу шуна. Вай чӀогӀа-чӀогӀа тӀаьхьадисина шуна оцу нахах. Понимаете, уьш, может, мотт вайнаг хиллехьа, дукха хӀума вай дайна, вай дойш ду-кх, дисина-м ду вай Делан къинхетамца. И бен вай кхин защита, спасение яц шуна, и бен кхин функци яц шуна вай Нохчийчохь. Хранители. Хранить еш. И вот эту культуру, и этот язык. И мотт, и Ӏадатчи, и гӀиллакхи. И ду шуна вай дерг. Самый главный и ду шуна, коьртаниг и ду шуна. Цундела хӀотта йойтуш яц вайга пачхьалкх. Вайга пачхьалкх хӀотта ца яйта, вай маьрша а даьгӀна, вайш, вай истори Ӏама а еш, вайна хетачу агӀо, вай гӀиллакхца, вай Ӏадаташца, вай кхетамца, вай мировоззрение. И пачхьалкх вай кхолла дуьйладелча, ша долу дуьне оцу тӀедоьрзур ду аьлла, тешна со уже. Цундела и цхьаннена уьйш дац. Массарна шайн истори пересмотреть де еза. Жуьгташа юьйцуш йолу истори, хаза нехан санна чӀогӀа он доказательствош йолуш, дуккха хӀума долуш ду иза. Но цуьнан корень оцу тӀера юлелла ю. Царь Давид, Хуррит, Кавказ. КхидӀа берш, уьш семиташ бу, Ӏарбой бу уьш, шаберш. Цхьаъш иудейш бу, цхьаъш бусалбий, керстий бу, арабаш. Дукхахберш бусалба бу, керста бу, и керста иудейшалла дукха бу. Ну, окхара шаьш, хӀан, шаьш кхарна юкъе хьакъаьстина ду бу. Жуьгташна юкъе Ӏарбой цӀий долуш нах бу, европейций цӀий долуш нах бу. Бекъалуш бу уьш. Сефардаш бохурш, оцу Ӏарбошца юкъахь берш бу, ашкенази бохуш берш, Европе, России, цигахь Ӏийна болу дин, иудейство, церан дин тӀеэцна нах бу уьш. ТӀаккха динца ду церан хӀума. Чисто религиозный хӀума ду церан, национальный дац. Ну, цул тӀаьхьа кхоллаелла цунах еврейский национальность. Ну, до этого иудейш бу уьш. Иудейш, сыны Израиля бу уьш. Сыны Израиля бохург обязательно еврей вац. Сыны Израиля, Къуръан тӀехь бохуш. Цу Израиль территори тӀехь Ӏаш берш бу цигахь буьйцуш берш. В целом. Опять же, сан кхетам бу шуна иза. Со гӀалат хила мега, но сайн кхетам бу. Со кхетачу агӀо, шу кхетийта гӀерташ волуш ву со. Потому что чӀогӀа къорге хӀума ду хӀара, чӀогӀа доккха хӀума ду хӀара, къемат де тӀом бу боху хӀинца буьйцуш берг. Ас хӀунда дуьйцуш ду хӀара шадерг шуьга? Оцу Нетаньяху да историк хилла ву. Кхуьнан цӀе Бенджамин ву, кхуьнан цӀе Бенцион вара, цхьаъ вара-кх иза, дац. Иза Польшера хьавеана жуьгти ву. Даг ца йогӀу сан, Могилевский ю цхьа фамилия ю-кх цуьнан, Малевский ю цхьа ю-кх цуьнан фамилия. Боккъал йолу цуьнан фамилия. А Нетаньяху бохург Делан гӀонца бохург ду моьтту суна, церан маттахь. Историк хилла ву иза. Цу историко чу йиллина программа йолчух тера ду Нетаньяхун, дац, иштта вай чӀогӀа великий ду, иштта ду боху. Суна иза чӀогӀа гӀалат хийца цара деш дерг. Суна чӀогӀа гӀалат хийца. ХӀунда аьлча кхин хӀума дацахь, Путине доттагӀа хир вацара Нетаньяху. И къам а цара шайн бахинца вайна муха еза паччахь? Кхин цхьа а бехк бац жуьгтийн. Иза а хаа деза вайн. Вай и грань ю иза. Вай антисемиташ долу дин къоман тӀе кхойкху вай, я бехке волчунна тӀе кхойкху вай. Иштта и бехке вайзна хӀинца. Да, Кадыровс цхьаъ дича, кхечара цаьрца цигахь гӀаскхашна бохбеллачара, Ӏедалан ахча дийш лелаш болу наха цхьаъ дича, массо а нохчашна эр дара-кх, олу-кх, тӀаккха вайн мел новкъа до вай, вай хӀун бехк бу? Цхьа бехк ма бац. Иштта хьал ду церан, шайн дуьнен чохь хьийзина ма бу уьш, шайн хӀуманна тӀера ца бовлуш. И именно и вай санна и хӀума хьадахьаш болу дела ду иза. Церан динца лелаш болу жуьгтий буй, цара вообще даже и государство хила ца еза боху Израиль. Кхетий шу? И пачхьалкх Израиль хила еза бохуш берш, во-первых, дуьххьара кхуллуш царна гӀо динарш англичанаш бу, Англи пачхьалкх ю иза, и шадерг царна динарг. И царна яздина йолу, и сионизм олуш йолу, объединение государства, идея яздинарг Англехь Ӏийна ву, и Европехь кхечу меттехь Ӏийна ву. И хӀинца дӀагӀуш дерг, и еврейский, израильский государство дӀагӀуш берш сефардаш бац, а ашкенази бохуш берш бу, европейский еврейш бу уьш. Ну, уьш байъана уьш, 6 миллион вийна уьш Европехь. ТӀаккха и шайн идея даиманна церан олуш хилла, церан керла шо тӀекхочуш, Новый год церан тӀекхочуш шайна, юха шо вай Иерусалимехь даздийр ду вай олий. ХӀинца вай мархий бутт цӀахь базбийр мо, иштта ойла а олуш хьабаьхкина уьш 2000 шарахь. В конце концов, шаьш оццул хӀаллакбина, оццул шаьш охьаэцча, ялх миллион полностью уничтожить бан гӀиртина-кх уьш хӀокху дуьнен чуьра. ДӀабаха гӀиртина-кх уьш. Вайна диннарг дан гӀиртина царна. Цунах кхета деза вай, нохчий. Царна юкъахь бу бусалба нах ца безаш нах, вайна юкъахь санна, уьш ца безаш. Вайна юкъе йоьллина питана ду, но мы разобраться должны. Разобраться должны. Понимаете? И кхета деза вай оцу хӀуманах. Вай хьекъал долуш делахь, оцу ас шуна буьйцуш болу нах буй, церан тӀаьхьенах вай хила гӀерташ делахь, тӀаккха вай чӀогӀа-чӀогӀа аккуратно хила дезаш ду оцу хӀуманца, разбираться дан деза. Цхьана къоман хӀума ала йиш йолуш дац вай. Цхьана къоман. ТӀаккха цара иштта шайна юкъахь иштта ю церан къовсам лаьтташ, хӀара оьший, ца оьший, вайн пачхьалкх еза. Царна пачхьалкх еза, просто шаьш байа а ца бойуш, бехар болуш. Вайна муха еза? Вай культура, вай мотт а, вай безопасность развиваться дийр долуш. Кхин хӀума а ца боху цара. ХӀинца тахана цара долийнарг и хӀун ду? Иза цара долийна ду аьлла а ца хета суна. Нетаньяху Америкехь Ӏийна саг ву. Цуьнан да историк хилла ву. Цо чуйиллина программа, цо Америкехь шайн цхьа хир ду-кх церан. И абсолютно суна ошибочный, ложный хӀума хета цара дуьйцуш дерг. Но церан кхетам буьйцу ас шуна, церан кхетаме. Цара бохург цу хенахь и уггара цӀано, уггара делира культура, делира цивилизаци еш хилла болу нах цу меттехь Ӏийна бу боху цара. Цигахь ю боху, зарождается вся эта. Царна ца хаьа, и Кавказехь ю, жима сен боху беза уьш дац. Но и меттиг массанхьа чӀогӀа гӀараяьлла хилла, именно ассирийчийн, арамейчийн леташ хилла йолу меттиг ю иза. Точнее, ассирийча, арамейча ницкъ беш хилла. Цу меттига и 40 княжество представитель, 40 тайпа хьа а деана, цара дуьхьало йина, иштта совцийна бу и ассирийча. Цига йоккха мощный государство. Цундела и перший цара хьаяхьшиг, оцу цӀенна делийр йолу оцу государстве Урартун нападение йина хилла йолу, уьш зло бу, уьш силы тьма ю, уьш нийса новкъахь бац, боху историно, окхара, кхетамо, массара, и хӀума къастечара. Иза Делий тӀаьхьенашкахь хилла йиш ю боху и меттиг. Иза колыбель человечества. Колыбель человечества. Ошибка ду шуна шадерг а. ХӀунда аьлча жима дехьавала веза, Кавказе вала веза. Ас и алар бехк ма билла суна, но ас и хӀунда олу? Сан кхетамехьа, и Кавказа вай долу агӀо, иза политический центр хилла. Цара цигара хьал военный и дин хууш болу нах, и вовшах а тухий, кхетам болуш, оцу тӀехь чӀогӀа болу нах, говрнаш лело хууш, шалч дан хууш, олу цара, кузница, иша болу и нах. Вовшах а тухий, цхьана метте дӀабохуьйтуш хилла иммиграци еш, дӀадуьллу дӀагӀо олий. Цара дӀа а бахий, цигахь государство организовать еш хилла. И шадолу къам вовшах а тухий. Цигахь муха хилла, цхьа граница ца хилла, шаверг разбойник хилла. Хьо любой метте Ӏаш чу а боху, шаверг вен вуй, зударий дӀа а буьгий, шадолу яа хӀума, даар, ахча, шадерг говра, говреш ца хилла, ялуш ерг дӀа а юьгий, дӀаюьгуш хилла. ТӀаккха окхара гарантия безопасности луш хилла. Тахана Американо деш дерг иза ду. И цхьа цивилизаци шин тайпана ю, шин тайпана бу кхетам кху дуьнен чу. Я и маьрша къам ду иза, и шаьш шена управление еш, шаьш хӀун дан деза, къомо решать деш. Настолько сознательный бу уьш, настолько образованный бу уьш, шайна юкъа къаста деш, маьрша нах бу-кх уьш, свободный нах бу-кх уьш. Я диктатура ю. Цхьана саго, я шина саго, я цхьана группано латта, Ӏедал хьа а лоций, и латта деш, дӀа а ца хуьйцуш, Ӏедал шайга латта деш. Уьшахь дин, Мухьаммад пайхамар валале, Делера салам хуьлда цунна, и валале, Ӏийса пайхамар валале, цул хьалха даиманна под разными религиозными соусами, хӀунда аьлча религи царний саг сацо а, кхеро а атта ду, Делера ду и аьлчахьана, всё, шаверг кхерало. Иштта совцеш, иштта и Ӏедал латтеш хилла. Но иза йоккха обман ю иза, Делера. Дала боху, шу маьрша нах ду боху, шаьш шайна дола де, шайна тӀехь Ӏуналла шаьш де, шуна тӀехь цхьа а лакхара вац шуна, шул цхьа а лахара вац шуна боху Дала. Цхьатера ду боху нафс, са дуй, душа, Национальность ца юьйцу, пол ца юьйцу, женский, мужской. Воккхий, берий, къанвелла сагий ца боху цо, душа боху цо, са боху цо. Са. Видишь, са боху. Оцу тӀехьа иштта развитие хилла-кх дац, развитие человечества шин декъе йигӀай. ТӀаккха и Урарту йогӀинчу хенахь къарбелла бац и урартунаш. Уьш разный метте дӀаяхьана шайн цивилизациял, Иерусалиме яхьана хилла, юха Риме яхьана, юха ас ма-аллара Мюнхене развиваться деш, цу агӀо, лаьмнаш австрийский, Альпаш долу меттехь, Бавари йолу меттехь, цигаш развиваться деш хилла. Массанхьа хилла-кх цара. ДӀаяхьанага хьал дӀайийна йолу синтар муха хуьлу, и санна хьал волуша, бертаг хилла-кх цара дӀагӀуш дерг. Ткъа Делера ца хилча, наха уьш поддержать бийр бац, Делера ца хилча, и бертаг хуьлийла а дац. Массанхьа хилла, цхьана меттехь, ладно, вукху хилла. Массанхьа, цхьана сага деш дац и, эзар шаршкахь деш ду иза. Цу хенан дуьйна дахьа, церан государство ю и юьйцуш ерг, тысячелетнее государство. Делера вечный государство, вечный нах бу уьш. Сословие воинов, воинов, свободных людей бу уьш. ТӀемалой бу уьш, ша беш, ша верг болх беш а бу уьш. Не просто цхьа тӀом беш ву иза. ТӀом беш отдельно а хилла церан, границаш ларъеш, там спецназ, там шай туда-сюда. Ну, в основном уьш ша беш кузнец хилла иза, латта охуш верг хилла иза, говрнаш лелош верг хилла иза. Короче, земледелеций, фермерий, кузнеций ша верг хилла-кх иза. Тайп-тайпана шай профессияш йолуш. Одно время ша верг тӀемало хилла. Строго, ша верг а тӀом бан Ӏамабан везаш хилла церан. Даже зударий обучать беш хилла, ша дерг тӀамца долу-кх. Короче, полностью тӀемало хилла. Иза ду Израилу шайн махкахь динарг. Ша верг а военный а вина, цара леташ бу уьш. Ну, царна церан истори всё равно нийса ца хета суна. Потому что цара Кавказ игнорировать йо, Нетаньяху Путине доттагӀа ву. Цундела уьш катастрофе буьгуш бу Нетаньяхус. Шен еврейский къам ша ву вац ца хаьа суна еврей, ну цо чӀогӀа жуьгташна везаш ма ву и син, цо спасти дийр ду шаьш, цо кӀелхьардохур ду шаьш бохуш, цунах цхьа дог тешна бу уьш. Но иза обман ю аьлла хета суна. Далла гӀоле хӀора ду, но суна обман ю аьлла хета. Короче говоря, оцу римлянша, церан хилла 2000, 3000 шарахь лаьттана и Римский империя. Уже гена яьлла, уже эрчаяьлла хилла иза, и кхуллуш Дала ма боху кхоьллина йолу империя, уже чекхйолу империя ца хилла, республика. Цул тӀаьхьа чекхйолуш хенахь, иза цхьа уже Дала бохучун тӀаьхьа юххе ца хилла. Гладиаторский боиш хилла, церан нах вовшийн бойуш хилла, левнашна нах баабеш хилла, нах хьийжа а хьуьйш. Кхаьжаш хилла, разврат хилла, буьйгӀал хилла, роскошь хилла, ахча ша долун кара хилла, къезал хилла, буьйгӀал хилла. Короче, цхьа а хӀума ца хилла-кх церан дохуш, ша система йоцург, кхуллуш хенахь дӀахӀоттийна йолу система юй, и система испохабитина цара. Но ша система действующая хилла. Иштта лаьтташ хилла иза. В конце концов, шин декъе йийкъаелла Римский республика. Западные Римские республики, Византия олуш ерг. И ша и дӀаяьлла. И Византия уже хьаяьккхинарш туркоязычный къаьмнаш ду. Турци, Каспи дийхьара хьан чу а баьккхина, цара хьан чу а баьккхина, дукха меттиг хьаяьккхина. И персаш а жима охьатохбина цара, ну, йоккха меттиг хьалаьцна-кх цара. Ткъа цигахь болу наха, хӀинца йолу Турцехь Ӏийна болу наха, цара и бусалба дин тӀеэцна, иштта массанхьа даьржина кхин. Вай цхьана юкъахь керста хилла, ша верг ца хилла, хьан хетарехь, потому что ша верг керста хиллехьарий, и цхьа проблема йолуш хӀума дац шуна. Потому что керста дин чу тӀедаллий хьан бохуш хилла бу. А Ӏийса пайхамарс дуьйцуш дерг вай бохург хилла, Дала бохург хилла. Цундела цхьа проблема йолуш хӀума дац шуна иза. Таханлера гӀаьскхий бу, уьш керста а бац шуна. Уьш самый настоящий сатанисташ бу шуна. То есть церан религия полностью на основе сатаны еш ю, буьйгӀа мел дерг ду цара деш. Уггара а дукха гӀаьскхий байина, и гӀаьскхий бойуш система дӀахӀоттийна Ленина, церан пайхамар ву, церан устаз ву, иза фараон санна пирамиди чу виллина Ӏуьллуш ву. Иза чӀогӀа важный исторический момент ю. Государство иза живой организм ю. Боккъала иза чохь са долуш ю государство. Хьанна хӀуъа моттахьа, со хьервар шуна хетахьа, иза 100% со тешна. Цхьа церша чохь са доцуш ю государствош, цхьаццерш чохь са долуш ю. Искусственно йинарш, я кхечу пачхьалкхаш яйтинарш, управлять деш, уьш симулякрш ю, уьш чохь са доцуш ю и государствош. А цхьацца пачхьалкхаш чохь са долуш пачхьалкхаш ю. Вот и Рим а цу хенахь дуьйна чохь са долуш хилла. И кхоьллина йолу Соединённые Штаты Америки, Джордж Вашингтоно, цуьнан накъостий. Иза тоже чохь са долуш живой организм ю иза. Потому что там принимают решения люди. Не цхьана группано, я цхьана шайтӀано, а къомо деш ду иза, дин къомо. Цхьана принцип сдержек и противовесов олуш ю цигахь. ЧӀогӀа сложный ю церан система, но амма цхьана саги кара дӀа ца дахийта дин ду иза. Цхьана саги кара Ӏедал ца кхаьчча. Цхьана саги Ӏедал кара а кхаьчча, я цхьа группа хуьлу, я цхьа семья хуьлу, цуьнан кара кхочу, всё, уьш дакъазбойла бу. Церан цхьа а развитие яц, и уже не живой организм ю. Уже на стороне живой и даже елахь а, на стороне зла ю иза. И на стороне зла иштта хьайогӀуш и Перси, хӀинцалера Иран вообще эрчаьлла, шаьш шиӀиташ ца беш, оцо лелош долу церан система латтош дерг. 47 шарахь хӀинца Хаменеис дӀахӀоттийна йолу система. Но оцу Римский республик, ну, Римский империя, ну, Римский республику даиманна цу персашца тӀемаш бина. Ша и Римский империя йолуш дуьйна дӀа хӀинца Урарту хьаяьккхина, а и римский кхоьллинарш иза цу Урартера нах бу уьш. Всё время из поколения в поколение оцу Римский республик, юха цул тӀаьхьа Римский империя, ну, цу персашца тӀом бина, цу ираноязычный къаьмнашца. Уьш уггар зло ду бохуш. Хьа а яхана, масийттаза эша а бина, ну, церан а шайн кӀорге истори ю, ассимилировать бина, хӀинца санна и болх, хӀинца къаьмнаш тӀехь лелош берг цу хенахь ца хилла, хьайоккхуш хилла, дань хьаоьцуш хилла, и Ӏадбуьтуш хилла. Юха цара восстание гӀаттайо, юха чӀагӀло, юха уьш дӀабохуш хилла, ткъа хӀорша уже ахчанца а, бохчанца а шайн хьерабойла, буьзана хьерабойла хилла хӀара Римский импери. Цундела эрча даьлла шадерг а церан. Эшаш хилла. Таханлера тӀом, и тӀом бу цара хьабахьаш берг. Хиъний шу? Оццала кӀорге хьадахьаш ду цара и хӀума. Цара хӀинца хӀун боху, нах хӀинца оцу Нетаньяхуси цара лелош дерг цӀена хӀума дац. Уьш аьшпашна тӀехь ду цара деш дерг. Цхьана а меттехь цхьа хӀума аьшпашна тӀехь цӀена хила йиш яц, Делера хила йиш яц. Делера дерг бакъдерг ду. Кхин цхьа а хӀума дац. Ирча далахь а, хала далахь а, чойни далахь а, бакъдерг ду. Бакъдерг хила дезаш ду. ТӀаккха бен хуьлуш дац иза божественный, беркати, Делера, массо а тӀаккха бен хуьлуш дац. ТӀаккха таханлера оцу тӀамца, хӀинца дӀаболабелла долу тӀамца, хӀинца цель хӀун цель ю олу, цель хӀун цель ю. Тахана Нетаньяхуси, цуьнан гондахь болу цхьа хьерабойла фанатикаш дуьйцуш дерг, хьерабойла ца хилча, и дуьйцийла а дац, потому что наложенный ю иза. Аса, как чеченец, который немножко изучил историю в этом направлении и знает корни происхождения и Иерусалима, и царя Давида, предположительно, и царя Давида, и Римской республики, могу со всей ответственностью сказать, что это ложное, это заблуждение, это ложное направление цара выбрать йинарг. Йоккха ошибка ю иза. Йоккха ошибка ю иза. Но вай уже оцу юкъехь ду, дӀадоладелла ду хӀара уже, дац. Америки, Ирани даиман гӀоьртина ю именно в этом цивилизационном, историческо-древнем, божественно-сакральном значении бу и тӀом. Да, ахча доккхуш ву Трамп тӀетаьӀна, Нетаньяху шен шкура спасать деш ву, вообще ша хӀун леладо, мне кажется, лартӀахь вац иза. И хӀума дуьйцуш берш лартӀахь хуьлийла а дац. Но теша уьш шаьш дечунах. Вай муха тешара, цхьацца берш дац, вайн пропаганда чу йиллича хенахь. Оцунах теша бу. ТӀаккха целла задача цига еш ерг питана ду. Хьаяккхий, захватить яй дац, хьаяккхий, захватить иштта еш яц. Хьаяьккхина захватить я, хьуна и къам хьайца хилийта деза. Къам хьийза ма дини, хӀинца йолу оцу Хаменеи, оцу аятольский режим. Цара чӀогӀа хьийзийна шайн къам. ХӀинца тӀаьххьара революци а хилла, хӀинца уьш хьалагӀоттинчу хенахь, оцу Трампо хьалагӀатта а аьлла, цара шаьш дийца а дуьйцуш американцаша, шаьш церан и реал олуш долу ахча дайдина, доллар царна цхьа экономически царна спад йина, цара шаьш хьадуьйцуш ду иза. Американцаша дуьйцуш ду иза. И адам арадаьккхина цара. Арадаьккхича цхьа а да гӀо дан ца веана царна. Мы щас придём, мы подходим, мы это бохуш къамел дира Трампо, цхьа да ца веара. 7000 тӀера 32 000 кхаччалца, цхьацца болчарна 50 000 вийна бо, но иза достоверно ца хила мега, 7000 тӀера 22 000 тӀе кхаччалца, хӀинца дӀабахана барчаккхахь шайн нах байина цара. Просто шайн Ӏедална арабойла аьлла. То есть цхьа а свобода яц цигахь. Дала кхоьллина пачхьалкхе тӀехь, Дала бохуш йолу, хила ма-еззара йолу управление обществом юкъахь, любой хӀума оскорблять тӀехь ца вичахьана, ара а ваьлла, хьан дӀаала йиш ю, Ӏедал ду бохуш болу нахе. Хьо свобода слова ю ахь, свобода личности ю ахь. И цигахь яц. Шу американский, еврейский шпионаш ду бохуш, уьш бойуш бу. Байина, къаьхьа де дина цигахь. ТӀаккха и къам гӀатта гӀерташ дара. ГӀоьттара иза-м. Сага гӀо дан ца веара царна. Хьан дуьйлица гӀовтар ду шуна. Цул тӀаьхьа мархи бутт тӀе а кхачийтина нападение йира. Удобный случай был боху. Удобный случай боху ду. Удобный случай, хьо хӀу, хьайн перекур я балгӀар, удобный случай яьлла, за угол ван, цизерк уза йиста ваьлла хьо, удобный случай. ТӀом ма буй исторически. Йоккха еш провокаци ю аьлла хета суна иза. Йина яьлла провокаци ю иза. Къорги йина яьлла провокаци ю иза. Американ дуьхьал йина ю и провокаци. Хьуна шу? Потому что и тӀом боллуш хенахь, и тӀом боллуш хенахь, и тӀом, и къам хьала а гӀаьттина, цунах йистехь болийна бац. Хаос я, питана дан болийна тӀом бу иза. Потому что мархи баттахь тоьхна чу а баьккхина, хьалхаваьлла 83 шо кхаьчча волу, иштта дукха вехар воцуш, иштта 83 шо кхаьчча волу, дукха болх ца болуш волу саг, и хьалхаваьлла и Али Хаменеи вий цара, цуьнан царний цуьнан доьзал буьйш. Юха 100 сов бер дий, иза а случайно ца кхетта. Да, случайно хила мега иза, но цу юкъе догӀуш ду-кх иза, что вай Хаменеина-м дуьхьал вер ву хьо. Хаменеи-м мостагӀа ву, Хаменеи-м гӀо ву, цо-м нах бойу. Ва хьайн динан дуьхьал вала йиш ма яц я. Остров Эпштейн, файл Эпштейн бохуш. И цӀе йина американча, и айина. Массо а агӀо Америка бехйина, дӀадуьйлуш хенахь. Нормально, цивилизованный саган, любой саган, цара лелийнарг бераш, царний кӀури, инзаре ирча ма хийти, ирча долу дела, буьйгӀа долу дела. ТӀаккха иза, бусалба сагана, хӀинца представить до-кх, хьо муха хӀуттур ву Эпштейница ву бохуш волу сагана тӀе, даже хӀара муьйгӀа бу, мел чӀогӀа буьйгӀа вала, окхо-м нах бен ца бойу, но окхо Дела цхьаъ веш, окхо-м хотя бы Эпштейница царний суьрташ даьхна вацара, олий дагадогӀу. То есть Хаменеина дуьхьал болуш болу нах буй, цаьрга шайн динан дуьхьал довла боху. Хетий, шайн динан дуьхьал довла. Динан дуьхьал сага вер вац. Вер вац. Валахь чӀогӀа кӀезиг вер ву. Шен динан дуьхьа, цхьана хӀуманна я маршо дуьхьа вер вац, шен динан дуьхьа. Цхьана хӀуманна дуьхьа вер вац. Да, тираннан дуьхьал вер ву, хаза хеташ. Даже Америка ца еача, 7000, от 7 до 22 тысяч вий ма вийний, иранец. Вийна. Специально дина ду иза. Кхин сан цунах цхьа а объяснение яц. Хилам кхечу агӀо мега, сан кхетамехь боху ас. Специально барт гӀур боцучу агӀо болийна тӀом бу иза. Барт хир боцучу агӀо, барт ца хуьлучу агӀо болийна тӀом бу иза. Видите? Чтобы никто не мог сказать, дела, со американец хир ву-кх. Американец сага хилийта ца веза, Америкига толам баккхийта ца беза. ТӀаккха вай сен тӀедогӀу? Хьанна выгодно ду иза? Израилан бомбанаш ечу еврейский народан и выгодно дац, Нетаньяхун и выгодно хиларх. Американ полный репутационный удар ю иза, Американ выгодно дац, хӀинца цуьнан салти бу цигахь бала безаш берш, церан рицкъ ду цигахь дайа дезаш дерш, церан ахча ду дайа дезаш дерш. Репутация дуьнен чохь массанхьа Америки чӀогӀа ледар яьлла. Ну, Трамп ву ахча доккхуш. Дег ду-кх иза, массара а дуьйцуш ду-кх иза. Иза факт ю-кх иза. Трамп ахча доккхуш ву-кх. Трампо тахана нефти царний оха барт бина боху, селхана къамел деш. Цо объявление йо, Оха Ираница барт бина, нефть арадоккхуш движение хир ю олий. ГӀоккхал хьалабаьлла болу нефть мах сразу же охьабужу. Сразу же. На несколько долларов, десятки, да, 10-15 долларов мах охьаболу цуьнан. А за 15, за 10 минут Трампо и къамел далли, Трампиций цуьнан доьзалшций связанный йолу фирмаша акцеш оьцу боху, чохь яздина ду-кх интернет чу. Акцеш оьцу на нефтяной компании. ТӀаккха юха на понижение, иштта цхьа играш ду-кх цу тӀехь ловш казино чохь санна, акцеш царна. Иза миллиард хӀун яхь динарг ахча доккху цунах, 560 ду, 580 миллионов долларан цхьа акцеш оьций. Юха Трампо через 10 минут ши дош олий, и охьайожайо уьш, охьа ма йожийна, на понижение ловшучара миллиард с чем-то цхьа хӀун яхь динарг ахча доккху. Ахча доккхуш бу-кх уьш. Цхьа а истори яц кхузахь, цхьа а хӀума дац. ТӀаккха Трампин пайда хуьлу цунах, Нетаньяхун пайда хуьлу цунах, американцашна зе хуьлу цигахь, жуьгташна зе хуьлу. В конце концов, жуьгташна хӀинца даже хаа ца хаьа, шаьш мича дуьгуш ду. Жуьгтий чӀогӀа Ӏекъал долуш буй, кхетам болуш буй туда бу. Ӏекъал долуш бу шаьрга, ну, пропаганда юй, чӀогӀа доверчивый бу ша, нохчий санна жуьгтий. Иштта вай а использовать деш ду, уьш а иштта использовать деш. Самый цигахь пайда оьцуш верг, уже легга фашистский русня ю цу тӀамах. Цу Иранна и мел чӀогӀа цуьнан доттагӀа хилла бу уьш. И Аятолла Хаменеи, и ша болу Али Лариджани, Маджани, и ша берш а Путинан бала а белла хилла бу. Вай дойуш, вай хӀаллакдойтуш хилларш и иранцаш бу. Хьалха ассирийций, вукхара динарг, хромой Тимура динарг, ас дийца а ца дуьйцу шуна. Окхара, хӀинца тахана, хӀинца йолу режим юй, 47 шо долу. Вай хӀаллакдеш, вайн динца и ша болу аьшпаш чу бахьаш берг, и Иран ю шуна, цхьаъ. Самый главный и ю шуна. Вай дин использовать деш, вай дин царна, вай дин хуьйцуш, довза а дойуш, иза къоргий, дукхачу нахана аьшпаш буьйцуш, и манипуляцеш лелийна а болуш, хаа а хууш, опытный а болуш, цара деш ду иза. И дин ма цара лелийна ца Ӏаш, массара леладеш ду, гӀаьскхаша шаьш а леладо иза. Вай бусалба дин дуьйцу ас, шайн луъучу агӀор кега а деш, вайна использовать деш. Духовное управление мусульман фактически России, духовное управление мусульман фашистской России фактически шиизм ю. Шиизм. А цара юьйцург чётко цара хьабохург ду, цара кхузахь бу, вайна чу дуьллуш дерг. Салахь Межиев, и ша берш, уьш царех бу. И ду цара дуьйцуш дерг. Церан система цара вайна навязывать деш. Вай бусалба дин тӀеийцар а дуьйцу аш, собар де. Иза вайн хаа дезаш ду хӀара. ЧӀогӀа важный хӀумаш ду хӀара. Вай дуккха хӀумаш бездоказательно ду вай. А хӀинца вай историкаш дукха хӀумаш кегеш а ду, царна массарна а Дела реза хуьлда аьлла лаьа, боккха болх а бу хӀара. Дуккха хӀумаш гӀалат а хила мега цхьацца долу хӀумаш. Но в основном ма историкашна хууш хӀумаш ду хӀара. Вай бусалба дин тӀеэцна 500 шо ду. До этого керст хилла цхьацца берш. Дукха ца хилла аьлла хета суна. ХӀинца, например, бацбийча бу нохчий, цӀена нохчий бу шуна уьш. Бацбийча. Уьш а бу керст бисина уьш. ТӀаккха тушинчий, кху муьлш бара уьш, йицло-кх суна церан цӀе. Цхьа ши гуьржашна юкъахь болу. Уьш а вай санна хилла бу шуна, вай мотт буьйцуш, вай нах бу шуна уьш. Уьш ассимилироваться а деш, гуьржий чӀогӀа древний къам ду, вай царна по соседству Ӏийна. Цара иштта и керст дин, иза бацбийча хьаэцча, мотт бисина церан бацбийча, а вукху тушинчий, юха муьлш бара уьш, цхьаккхаш бу-кх уьш, сванчий. Церан гуьржашца ийбелла, церан мотт а цернаг хьаэцна цара, шайн цхьацца юьхь-сибат а, культура иштта вайнаг йисина церан. Гуьржий аша заметить дина, вай чӀогӀа йогӀуш ю церан культура. Керст буьйцуш. Бацбийча керст бисина. Ну, ша волу нохчий керст хилла аьлча, всё равно сомнительно мне, ца хета суна иштта. ХӀунда ца хета суна иза? Уьш хиллехьарий, ша берш хиллехьарий керст, дуккха а жӀаранаш, дуккха а хӀумаш карийр дара. Уьш кӀезиг карадо чӀогӀа. Я вообще кара ца до. А Грузи агӀо, цу агӀо йолчу меттехь карадо уьш. Кхечанхьа вообще караеш кӀезиг карадо уьш. То есть христианство дукха ца хьакхаелла. Но цхьа хӀума дац, это нормально, Ӏийса пайхамарс дуьйцуш дерг, Делера салам хуьлда цунна, ша дерг цӀена хӀума ду. Цхьа абсолютно хӀума дац. Иза Мухьаммад пайхамар валале хилла ду иза. Абсолютно цхьа проблема йолуш хӀума дац. Это мы должны смотреть не то, что вай культура Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и веанчу дуьйна дӀайолаелла ю. Яц. Яц. 10 000 шо ду вай культура йолу. Хиди шу? 10 000 шо. Иза йоккха процесс ю иза. Вай дин, бусалба дин вайгахь долу 1800 шо ду, а вообще дуьнен чохь долу 500 шо нохчашка кхаьчна ду иза. Массово. Бусалба а хилла, хьалха дуьйна дӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, принимать деш. И тӀеоьцучу хенахь бусалба дин, вай тӀеоьцуш вай мехкан кхел хилла. Бусалба дин тӀеоьцуш, иза просто так цхьаммо тӀеэцна а дац, чётко аша заметить дина, аса дуккха а заметить, со юрист хилла ву. ХӀинца а ву со юрист. Аса заметить дина дара, ша йолу преступленеш тӀехь, уггар лахара преступленеш еш берш нохчий бу. Вайн бандиташ а бо, вай разбойникаш бо, вайн ца дуьйцуш хӀума дац, вай цкъа а хилла дац, жоьлгаший, бандиташий, криминалий вай хилла дац. Вай йина йолу, вай бандиташ олуш, разбойникаш олуш йолу нападенеш на Россию, вай хьаяьгӀа йолу территори тӀе военный рейдаш ю уьш, военно-диверсионные атаки, цхьа разбойникаш бац уьш. Ну, вайн чу йиллина и программа. Вай чӀогӀа низам лардеш хилла къам ду шуна. Аш шаьш тидам бахьа, любойчу метте кхуза Европе хьовсал, цхьа преступление яц вай кхарех къаьстина хьалдойла. Дуккха чу баьхкина кхуза нохчий. Чу бахкара совна хӀора нохчий иттани ме ву-кх цхьана любой группе юкъахь. Цхьа нохчий а волуш, 10 уьш вала, чеченская группировка олу-кх. Муьлхха любой хӀуманна тӀехь. Чеченцы, чеченцы аьлла. Вай заметный ду, вай видный ду иза. И ду иза. Богоизбранный бахар дуй, цхьаммо наха олуш ду хьуна иза, а Ӏайха бохуш дац иза. Видишь же? Оцу культурца вай хьагӀуш йолу, дӀагӀуш йолу криминалца еш, вай хьадогӀуш хилара, иза, ну, единственное, нийса дац, вай вообще цхьа криминал юкъахь къаьстина дац вай аьлча. Ду. Цхьа криминал ю вай кху Европехь ешиг. И хьонка гулбар ду. Вай доцуш, и хьонка гулбеш цхьа да вац, и хьонкан тӀехь массанхьа гардойлаш дуьйцуш деш вай ду, короче. Иза бакъдерг бакъ хила деза, ма-дарра хила деза. Дац, хьонки тӀехь, цу тӀехь кхузахь запрещённый красный книги юкъахь бу иза, дикий чеснок ду. Цу тӀехь вай есть грешок ду. Ну, кхин цхьа преступление тӀехь вай къаьстина дац. Цундела вай хӀунда хилла, вай даиман низамца даьгӀна дела. Вай код ю иза, хьо Делера хьо валахь, Дала хьуна хьайоуьйтуш программа ялахь, хьан гӀиллакх Дала бохучу агӀо и далахь, низамца бен и хуьлийла дац. Низам и хӀун ду, ахь хьайна ойла яр дац иза, ахь дин хьайн обществон ойла яр ду иза. Оцу нахе хьан ларам хилар ду иза, не къайлаха, а по-настоящему, не моттарш еш ларам, а боккъала хьуна взятка хьаеана, хьуна взятка луш хенахь, ахь и взятка хьаэцча, и массо а хьайн къоман ца ларам бу ахь гойтуш берг. Церан лачкъадеш ву хьо, церан кисан ваьлла, церан бабушки, церан дедушки, цу къомера киснар хьадохкуш ву хьо. Коррупци хила йиш йолуш яц нохчашна юкъахь, я хилла яц. Иштта закон, низам долуш хилла. И низам лардеш чӀогӀа-чӀогӀа строго хилла, Хуьрийчкахь хилла, массо а цара дӀаяьхьначу меттехь, культура дӀаяьхьначу меттехь, массанхьа закон хилла-кх цара дуьйцуш дерг. Шариат боху, иза закон боху ду. Закон, свод правил, уголовных там, других, туда-сюда. Так вот, бусалба динна вай тӀеоьцучу хенахь официально вай мехкан кхелло дӀа а гулбелла. 16 векехь, 500 герга шо хьалха, тӀеоьцу и бусалба дин аьлла, вай массара тӀелаьцна ду иза, и вайна мегаш долу дела, вайна дуьхьал доцу дела. Абсолютно вай кхерина а дац цу хенахь. Цхьана а хромой Тимур дӀавахана хан ю, и шадерг ду. Цул тӀаьхьа уже вай Ӏаш долу хан чӀогӀа-чӀогӀа вай догӀина хан ю, бакъдерг дийцича, цу хромой Тимуро. ЧӀогӀа-чӀогӀа бӀешерашкахь цара цу системано хӀаллакдина вай. Но в итоге ницкъ а тӀелаьцна дац иза. Цхьа а да кхеравина тӀелаьцна дац иза. Шаьш проголосовать дина, шай, как положено, по закону тӀелаьцна ду бусалба дин. И вот ас сан юкъера момент юьйцу шуна. Мехкан кхел собирался два раза в год, а также в случае войны и стихийных бедствий. Ю шуна статья, шу йиша йиш ю шуна сан YouTube канал тӀе чудоьлча, дуккха ю шуна сан чу йоьхкуш каждый день. ХӀара ас кху чу йиллина диъ де хьалха ю шуна. Называется «Воспитание и дисциплина у чеченцев» ю шуна. Высший правительственный орган ю иза, мехкан кхел. Полный демократия ю шуна вай цу хенахь. Абсолютно полный. ХӀора тайпа ша-шен княжество ю. Хьал ассирийчу болуш дуьйна да. ХӀора тайпан шайн хьалавоккху. Шаьш хоржуш ву цара, шаьш шайна дӀавоккхуш ву цара иза. Шаьш независимо шайн бехаш ма нах бу уьш. Обязательно шабеш родственникаш бац уьш. Тайпанаш вовшах кхийти, тукхам вовшах тухуш хилла, по разным обстоятельствам, тӀом бала, стихийный бедствие хила, кхин хила. Барта а бой, давай, хьадуьйла тайпанаш вовшах кхийта вай, оле. Царна юкъахь, шайна юкъахь уже тукхам да хӀоттавеш хилла, тайпа да хилла, юрт да хилла, хӀара мехкан кхел хилла, цу мехкан кхел да хилла. Тоже хоржуш бу, шайга избирательное право ю шуна. Цигара хьайогӀуш ю шуна ша йолу избирательное право. Цу хенахь дуьйна да Римера, массанхьара цара дӀаяьхьна ю шуна истори. И избирательный, и харжамаш хилар, цхьана саги Ӏедал дӀа а кхаьчна, цо шен кӀанти, кӀент-кӀанти дӀа а луш, и Ӏедал цхьана сагехь, цхьана нахехь ца латтийта. Мехкан кхел собирался два раза в год, а также в случае войны и стихийных бедствий. Он рассматривал только общегосударственные вопросы, касающиеся ассоциации. Согласно преданию, одним из важных актов мехкан кхела, определившим судьбу чеченского района, было решение о принятии ислама. Но жесткая система шариата, когда и общественная, и частная жизнь строго регламентируется сверху, моральное предписание является юридической нормой, грех преступлением, не соответствовало древним демократическим традициям чеченского общества. Ведь частная жизнь всегда считалась у чеченцев неприкосновенной, так же, как и личная свобода и личное достоинство человека. То есть, охьавиллина букъ тӀе гӀаж еттара, и цуьнан достоинство унижать дер ду. Цундела и вай тӀе ца лаьцна, вай хӀинца Масхадов волуш хенахь, Кадыров Ахьмад волуш хенахь тӀелецара и Ӏадат. На время, кхин вайгахь цкъа а хир дац и, Дала мукъалахь. Ведь частная жизнь всегда считалась так. Также неприемлемо было для чеченцев и физическое наказание, вплоть до увечий, предусмотренное шариатом. Куьг даккхари, ког баккхари магийна ца хилла. Вай никогда тюрьмаш ца хилла, вай никогда детдомаш ца хилла. Цкъа история хилла яц и. Имам Шамиль, у вас нету ямы для бандита и пьедестала для героя олуш хилла. Имам Шамал ву и нохчий, нохчий хилла, нохчий мотт буьйцуш хилла, имам Шамил, Шамиле къинаш хилла ца хилла, цу гӀенахь тӀемалой. Цо Нашха лам тӀе а бахийтина, вай уггар доккха болу и яй боху байтина цо цигахь, байа а бойуш, цу бухахь болу Нашхо байа а бойуш, тӀебаханчара. Имам Шамал ву, Дала боху тхойга аьлла, имам Шамал, турецкий агент ву имам Шамал. ГӀазкхашна йоза дац а дина, вохкавелла волу. Дац, шадолу къам хӀаллакдайтина. Полностью под ноль вай, зачистить дайтина. Дац, цул тӀаьхьа дац а дина, дӀавахана ву. Цо хӀаллакбайтина бу, и яй а цигара нах байа а бойуш. Цул тӀаьхьа тептарш а дайна, цигахь мухӀар дайна, потому что иза политический центр хиллачух тера ду цу метте. А хӀорш военный главк хилла, военный штаб хилла, генеральный штаб хилла. Имам Шамил военныйчарна юкъахь хьалаваьлла хилла. Ну, цара бохург, вукху политический центр бохург, кхарна мегаш ца хилла. Цо вводить дина ду вайн жесткий шариат, оцу имам Шамало. Не потому, что вай ялсамане дахийта. Ялсамане вай дахийта лиънехьара, цо шен дӀа а аварчу тӀера долийр дара иза. Аварец хилла и ша. А для того, чтоб шен подчинить дан, къурд алийта, къардан, вай нохчалла дӀадаккха вайгара, лелийна цо иза. Потому что так нужно было, чтобы управлять и уничтожать. Куьг даккхар, ког баккхар мегаш ца хилла, тӀе ца лаьцна. Поэтому Мехкан кхел принял ряд решений, которым предусмотрел сохранение чеченцами национальной идентичности. Во-первых, он отказался от применения норм шариата почти во всех сферах права, за исключением имущественного и наследственного. Во-вторых, Мехкан кхел решил сохранить национальные особенности чеченцев в различных сферах человеческой жизнедеятельности, что во многом определило своеобразие чеченского менталитета, в отличие от других народов, принявших ислам. Ведь многие мусульманские народы были ассимилированы арабами или в этническом, или в культурном смысле. Тахана вайн деш дерг ду иза. Культурно вайна, вай вообще культура, вай чӀогӀа ледар культура я яц бохуш, Ӏарбо культура, вайгара дӀакхаьчча йолу культура, вайн юха шай арабский оттенок йолу, шай особенность йолу, шай цхьа къастамаш болуш йолу и культура ю вайн чу яхьаш. Причём цхьаьнница еха ца луш йолу культура ю иза, радикальный, исламистский, цхьа фашистский идеология ю вайн чу ечу. Оцунах юхадовла деза вай. Это обман. Во-первых, за исключением, так, во-первых, он отказался от применения норм шариата почти во всех сферах права, за исключением имущественного и наследственного. Вай тахана дуьйцуш дерг имущественный, вай хӀума къовшта, вай юкъахь къовшадала. И наследство, цхьана йисанчунга, йиснарг, ден, ненах, вешех, хӀусамдех, хӀусамнех, ненах йиснарг, иза йоькъуш наследство ю иза. Наследственный ю иза. И шиъ бен дац вай къастеш. Куьг даккхари, ког баккхари, уголовный хӀума лачкъичи, саг вийчи, цхьа хӀума юкъа ца дитина вай. Цхьа хӀума юкъа ца дитина. Единственное, саг вийр бохуш долу хьокъан тӀехьа, хьалха а хиллачух тера ду иза, иза бусалба динца деана дац иза, простить веш хилла. Хьан бакъо ю и простить ван, куьйга бехкинарг, хьан саг вийнехьа, хьан и витийта йиш ю. Самое йоккха наказание и вийр доцург, кровь за кровь, око за око, глаз за глаз, зуб за зуб олуш йолу наказание, и дӀаяьллачул тӀаьхьа, хьуна хьан диннарг бен юхадан йиш ца хилла. Строго. Иза ду, 6000 лет назад хьайогӀуш истори ю иза, с камня Хаммурапи, Вавилон йолу агӀо ю шуна иза. Шесть, самый первый, самый древний уголовный кодекс ю иза. Самый первый, Ӏаьржа тӀулга тӀехь яздина ю иза. Око за око, око, бӀаьргах олу. Око за око, зуб за зуб бохуш долу хӀума. Жизнь за жизнь. Са даьккхинехь са доккху, бӀаьрг баьккхинехь бӀаьрг боккху, цег яьккхинехь цег йоккху. Ни больше, ни меньше. Оцу кодекс Хаммурапи тӀера хьайогӀуш ю таханлера ша йолу уголовный право, международный право. Ткъа мел боккха, как юристу суна боккха йоккха гордость ю иза, суна боккха доккха достижение хета-кх суна, что хӀара ша дерг а вайгара догӀуш хуьлу хӀара тӀаккха. Вайгара-м аьлча дукха нийса хир дац и. Во-вторых, Мехк-кхел решил сохранить национальные особенности чеченцев в различных сферах человеческой жизнедеятельности, что во многом определило своеобразие чеченского менталитета, в отличие от других народов, принявших ислам. Ведь многие мусульманские народы были ассимилированы арабами или в этническом, или в культурном смысле. Таким образом, благодаря мудрости и дальновидности Мехк-кхела, чеченцы, восприняв высокую духовность ислама, в образе жизни, в менталитете и культуре сохранили свои древние демократические традиции. То есть, оцу наха шайн хӀума дӀа ца теттина цара. Потому что тахана вайна 500 шо хьалха, вайна хуучул а алсам хууш хилла царна. Цу хенахь 44-й год, 1944, репрессии, шаьла тептарш хӀаллакдина ца хилла, хотя дуккха потеряш хилла. Дин хӀун ю хууш хилла царна, шайн культура хӀун ю хууш хилла царна, тӀедеана долу, цу хенахь тӀедеана долу керла дин, ТурцигӀулла керла-м ца хилла, 1000 шо. Да, иштта 1000 шо хан йолуш, по герга, 1000 шо герга хан йолуш, 800, 900 шо долуш дин хилла иза. Хьаеана йолу и Османский империя уже дӀахӀоьттина хан ю иза, 15-й веке, и хӀоьттина 16-й веке, вай тӀе эца. Мы посмотрели, цара лелош дерг, цара чӀогӀа хаза османчаша, Ӏарбоша шен демире дахийтина хилла, и ша йолу и наследие пророка, Делера салам хуьлда цунна. Виъ бен праведный халиф ца олуш хеза-кх вайна, олуш хеза-кх вайна, виъ ву праведный халиф. Кхин хилла вац цул тӀаьхьа. Вот цул тӀаьхьа кхин гена мел долу кхин эрчаш долуш хилла, хӀинца Римский империя ирча юьйцу-кх вай. Вот иштта ирча, кхин а боьха ирча хилийта еш аьлла, бусалба дин, арабский халифаты, хаминиячи, аминиячи бохуш, разный йикъа ю, вовшийн латалеча, цхьаъ паччахь веача, ша вега ве а вуьйш, шен гергара ваша, йиша, ша вега, ну, боьрша нахах, Ӏедал цуьнга дӀа ца кхаьча, цаьрга дӀа ца кара ца дахийта. Эшпаш, отравлениеш, убийстваш, йоккха ур хилла, разврат, роскошь, ша долу ма долуш. ЦӀена пайхамарс, Мухьаммад пайхамарс дӀахӀоттийна долу и дин, цу тӀера дӀайолаелла йолу культура, цо раз аьлла беркат дерзийна царна, беркат дерзийначул тӀаьхьа тӀебогӀучара хӀаллакдеш хилла иза. Юха османчаш уже хӀара пал бу аша кегабеш берш аьлла, хӀорш уже вовшах леташ хилла, ша волу Ӏарбо. ТӀаккха оцу тюркоязычныйчара, цара керла дин тӀеэцна цара хилла, цара новую жизнь елла-кх цу динан, цу идеологин, керла йолу оцу идеологина, Келла ма яц и 500 шо ду. 500 шо, 1000 шо долу идеологи, 800 шо долу идеологин новой жизни елла цара цу. И вай а тӀелаьцна кхис. Через 100 лет цхьа а вайга ницкъ а лаьцна яц иза, вай дайан захватить дина иштта бохуш дац, шуна ма-гарра а охуй шуна наха шаьш решение йина, хӀара о тӀелоцу, хӀара мегаш долу дела лаьцна цара и тӀе. Цхьа хӀума могуш доцург и тӀе хир. Бусалба диналла кӀеди, мерзи дин дан а дац. Дам шадерш Делера ду, иштта ала мега хир дац цунна, но таханлерчу дийнахь вайна хьакхаьччаг таханлерчу вай дийцарехь, хьагарехь ду иза. Видишь? Иштта истори ю. Вай оцу хенан дуьйна дахьа бусалба диний алсам дизан. Юха цул тӀаьхьа имам Шамал волуш, цо радикализировать йина вай и система. И вай яйбо беш, вай шайла и политический центр йоеш, аха, бусалба дин би хила ца деза бохуш. Радикал хилла кхис. В конце концов, цо динарг а вайна гина. Ткъа вайца хилий иза? Вай опыт хила ма еза цу хӀуманах. Шен са дӀадала саг ца хилла-кх иза, оццал адам на смерть дахийтар. Оццал адам, 2 миллион нохчашха 120 000 би висана ца хилла. 120 тысяч. 2 миллион къомах. Россия царна тӀом болабелла тӀемаш беш хьайна. За там, за сколько-то, 200 лет, за 150 лет, 100 лет, 130 лет. 6% би дийна ца висана нохчий. Царех цхьаццаберш туркаш шаьш тӀелоцур бу аьлла цига бахана, туркой чӀогӀа вайн доттагӀий бу аьлла. Цара царна динарг а вайна хууш ду. Видишь, что? Опять же, турецкий къоман ца боху шуна вай хӀума, категорически. Просто вайна хаа еза истори. Хаа еза. Цхьана къоман ала йиш яц. Къоман хӀума бохуш верг, и нохчалла долуш вац. Дин къоман хӀума олуш верг. Нохчалла цуьнца хуьлийла а дац, потому что къоргий нохчий иза фашист вац. Хьан бех бац, бех боцуш волу сагана хӀума ала. Цуьнан хьалхаваьлла цхьаъ валахьа, кхидалахьа, важдалахьа. Хала хуьлу, ца ала дац, но даже гӀаьскхашна ала йиш яц вай, дин къоман. Даже гӀаьскхашна, туркашна ала йиш яц. Но вот такая вот история получается. ТӀаккха таханлера болу хӀара тӀом а, йо, исторически дукха-м дуьйцу ас, просто шадерг кхетийта дуьйцу ас хӀара. Таханлера болу тӀом а для хаоса Россия, Путин спасти веш, КГБ, цхьа Путин Россия аьлча нийса дац, Российцам бала бацар Путине. КГБ система спасти е. Суна и хета шайтӀан бен. Суна цигахь ду аьлла хета шайтӀа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Уггара боьха сатана кху дуьнен чохь ерг иза ФСБ ю, церан доттагӀий бу. Царна тӀе болх беш мел верг а ву. Уггара боьха. Спецслужба ша еш яц, далеко святой дуьйна. Амма Россия абсолютное беспримесное зло ю. Россия ФСБ. Церан ФСБ. Цара болийна бу и тӀом. И ю цу тӀехь лаьтташ йолу зло. Цуьнан доттагӀий и санна берш бу на тёмной стороне истории. Кхузахь бусалба диний, керста диний дац, иудаизм яц, кхин диннаш дац. Кхузахь и светлая сторона и тёмная сторона ю. И тӀом болабеш хенахь, ас ма-аллара, хӀинца хуьлу хьалха ма-аллара, иза барт хилийти, и тӀом сацийти болийна бац иза. Хаос ян болийна бу хӀинца, оцу тӀе догӀу вай. И хаос йолаелча, цу юкъе вай озадан хьовсур бу, вай уничтожить дан. Цхьана дена вай историн ас шуьга дуьйцург, цхьана Нетаньяхун хаза лууш къамел дац ас деш дерг. Нетаньяхун хазахетар долуш къамел дац ас деш дерг. Цо мел дуьйцург, цо мел вийтина волу саг шен нах ма байтиний цо. Иза эшпашна тӀехь вуй, и галаваьлла вуй, саг хьераваллал хӀума ду иза. Цхьанах тийша а тийша, оццул хьавогӀуш хилча, и тут какой-то человек появляется и говорит: «Давай, хьо-м хьераваьлла ву». И кхета волавелча осознать, а если и кхета волалахь, и честно валахь, боккъала а ша тӀаьхьакхиа гӀерташ валахь, уьш тӀаьхьакхиа беза цу хӀуманна. Цаьргахь вайгахь йоцучул а информаци хила а еза. Вадигич, вай историкашкахь чӀогӀа информаци ю. Цхьа кегий-мерза а йоцуш, дац, мощный цхьа атомный бомба санна информацияш ю вай историкаш чу етташ. Иза чӀогӀа Делан къахетам бу. Дала уьш цхьана ден могушалла ца хилла, и дог ца деана, саца ма совцатийла кхуьш, о дуьнен чохь шаьш йоккхуш йолу хан. Оцу тӀехь чӀогӀа важно ю шуна иза вай. Но цхьа момент ю. Таханлерчу дийнахь вай дайша лелийна долу хӀума доккха хӀума дара бохуш вай леларха, вай цхьа хӀума хийцалур дац. Хьал цхьа потерпевшийнаш санна дац. Вай ваьш, вай чӀогӀа мощный заряд йолуш, атомный энерги йолуш къам ду вай. Вайга далун доцуш цхьа хӀума дац кху дуьнен чохь. Вай вовшен тешаме хилчарна. И тайповый система юй, иза возрождать яйта йиш яц и тайповый система. Цхьа тайпа цхьана тайпанал лакхара дац, цхьа тайпа цхьана тайпанал лахара дац. Но и система эзар шарахь болх бина система ю вай. От неё нам нельзя отказываться. Цундела ву шуна вай парламент, Ичкери вай парламент, 63 тайпа хилар терра, 63 депутат. Уьш хӀора тайпанера хила безаш бу цу чохь. Депутаташ буй вай. ХӀора тайпани, хӀора, я, ца со муха, тукхами, тукхам фракцеш хила мега, я политический партеш хила мега дац. Но и система вайн чӀогӀа важный сохранить яр. Во-первых, иза чӀогӀа йоккха ответственность ю. Хьо хьайн тайпана юкъахь волуш, хьуна хьайна юкъахь верг мила ву хаьа. Левый, правый. Вайн мел хилларг, ду мел хилларг ма аьлла йиш яц, дукха хӀуманна тӀехь вайн ямарти тешам бехкий, вай тешар. И жуьгтий бу шуна, аса цӀе яр, иштта наивный. Вай я ду чӀогӀа-чӀогӀа наивный. Вай ледо, вайн хаза хабар дуьйцуш, доккха къамел деш, дин дуьйцуш, вайга цхьа хабар дийцича, маж йолуш цхьаммо дац, маж йолуш я мийкъаш долуш бен вац. Иза къамел дича хенахь, вай ӀийгӀала, вай ма хаза дуьйцу кху оле. Тийша вай, вай хаза хӀиттарг цо дуьйцу дела. ХӀинда шу, цундела а цунах лардала деза. Цундела и тайповый система тӀехь вай тӀом болуш а хилла, и тайповый система. ТӀемаш беш хенахь а хилла, хьайн тайпана верг вита а ма ца лаьа хьуна, массарна хуур ма дуй, хьо кхеравелли, хьайн лазавина, хьайн тайпана верг витахь. Иза хӀинца тӀом болуш а хилла шуна, и тайповый система. И тайповый система вай маца ца хилли, хӀара шолгӀа тӀом болуш хенахь чӀогӀа галаьлла хилла, хӀунда аьлча и религиозный и компонент юкъа а йоьллан, вай декъан цара. А когда хӀора юьртара, хӀора тайпана тӀера вовшах а кхийча, кхоъ бен вацахь, пхиъ бен вацахь, 10 бен вацахь, хӀокху вовза а войш. Цу тайпана тӀехь ша верг хила вийш ма вац и тӀом беш. И дин тайпа гӀо дан дезаш ду царна. Хьайчарна гӀо дой хаьа, тӀебаьккхинарш боций хаьа, тӀа ямарт ца хуьлий хаьа. Предатель ца хуьлу-кх. Представляете? И тайповый система вай соблюдать деш хилча, вайн юкъахь слабое звено дӀайолу. Вайн юкъе ваийтинарг вуй, вайн хаьа и воций, вай тайпана воций. И система соьга хаьттича, чӀогӀа кӀорге масал долуш, чӀогӀа кӀорге бух болуш истори ю иза, тайповый система. Иза вай цхьа тайпа лакхара дац шуна, цхьа тайпа лахара дац шуна. Иза сразу, иза вайн дийца а ца оьшу, вай дин къомашна, динашна хӀума ала йиш вай яцахь, вай динца, вай нохчалца, вай Ӏадаташца. Это позор кхечу къоман сагана, хьан къам иштта дуй, хьан дин иштта дуй бахар. ХӀинца вайн чудуьллуш хӀума ду иза. Иза вай дӀадаккха деза, и вайга дӀа а дер ду, это чужое, это не прилипнет к нам. ТӀаккха вай вовшенца вообще и хуьлийла дац. Иштта выход карийна суна для нас, для этой системы. Для этой системы. Кхин а ду сан, шадерг дӀа ца дуьйцу ас, цхьацца кхин а интересный вайгахь хӀумаш ду, чӀогӀа-чӀогӀа вай беркате хир долуш, чӀогӀа-чӀогӀа выход хир йолуш ситуация. Ну, цхьа хӀума ду, хӀинца вайн иранчий, хӀинца хӀун яа динарш дуй, бусалбий, керста, питана ду шуна хӀара деш. Цхьа сакральность яц шуна, цхьа божественность яц шуна кху юкъахь. ХӀара шадерг поэтапно, по полочкам, по молекулам, по квадратикам гуш ду шуна вайна. Кхузахь кхара лелаш дерг. Вайн дуьйцур ду, хӀинца хӀун яа динарг ду, хӀара чӀогӀа Делийр ду, хӀара вай къаьхьа де сийна цӀе хьалагӀовтта, джихад, гӀазот. Скорее всего, хӀинца цхьа керста, цхьана хӀуманна нападение йина, йоккха теракт йийр ю шуна. Оцу сатана ю, дьявол ю, оцу Кремля чохь Ӏаш йолу, цунна гӀо деш йолу буьйху хӀумаш. Вай керста нахана дуьхьал даха, керста нах вайна дуьхьал баха. Может быть, Ватиканна мега нападение. Может быть, там, я не знаю, цхьа керста нах дуккха гуллуш йолу, цхьана праздникехь цхьа эккхийта мега. Я хи, то есть отравить бан мега. Короче, дуккха хӀума дан мега вай, и питана дан. Оцу хӀуманна тӀе вай довла йиш йолуш дац шуна, нохчий. Вайн даже еш подстава хила мега шуна шайга. Хьийдеш, потому вай кху дуьнен чуьра дӀадойлча, вай историкаш дуьйцург ца хилийта, дукха нах реза хир бара, и истори шай ю аьлла, цуьнца дальше дӀабаха. Хьийдеш, оцу иранчашна, оцу армянчашна, массарна тӀера дӀаволавелла, и жуьгташна, массарна тӀера, массарна хьакхе римшана, римшана ца лаьа, римляне, этруски бохуш хилла, цигахь и культура яхьаш хилларш. Уьш Кавказера бу аьлла ца лаьа, цхьа цигара бу аьлла лаьа, потому что 1000 лет, 2000 лет иштта Ӏийна уьш. И представьте, вам новые факты открываются. А новые факты открываются благодаря искусственному интеллекту. Оцу американчин ю шуна искусственный интеллект. Оцу американча вай нохчийн мотт, исчезающий мотт бу шуна иза. Чубиллина бу шуна Google чу сохранить бан. Значит, вай мотт сохранить. Вай мотт ца аьлча, кху дуьнен чохь цхьа а мотт буьйш бац. Первый мотт хила безаш бу вай мотт. Хотя я ни за что не говорю, что это 100% иштта ду иза. Иштта хӀума ду, так, ва алейкум салам, шавега марш войла. Шавега марш войла, гражданин Ичкерии, Асланбек, шавега Григорий. Шавега марш войла. Иштта хӀума ду-кх шуна, вежарий. Шуна хӀун аьлла хета? Шуна хӀун аьлла хета? Цундела хӀара тӀом хьан хетарехь Трампе лиъча а сацалур болуш тӀом бац хӀара уже. ХӀунда аьлча гурано лаьцна Россия муха лецара чуьйчу хенахь, Украине чу яханчу хенахь. Цхьа кхаъ ду шуна, вай украинский тема, вай главный. И украинцаша бу шуна чӀогӀа, чӀогӀа къорги тысячи лет история йолуш. 3, 4, 5, 6 тысяч лет история йолуш. И вы не поверите, цу меттехь и маза болуш, и нахаш буй, и хӀинца хурриташ олуш хилла цара, ассирийцаш. Царел а даже цу хурриташ цара аьлла хьалха дуьйна дахь, цу Украинехь, цигахь следыш ю шуна, цигахь хилла йолу культура. Цундела леташ бу шуна и украинцаш. Цундела бу шуна уьш къар ца луш. Оццал къарбан гӀерташ. И иштта болу нах къарбан гӀерташ цхьа зло ю кху дуьнен чохь. И зло Кремль чохь ю. Вайн гуш ду. Цундела тахана соьга хаьттича, уггара справедливый тӀом, уггара Дала бохучу некъа тӀехь, не бусалбачу динехь вайна преподносить деш долу, Дала бохуш долу, а тысячи лет история йолуш йолу, дац? ХӀинца вай история муха лору, хӀинца хиджра дуьйна дахь лору бусалба динехь, вай шарш гадаьш, мила вара переселение йинчу хенахь. Христианство Ӏийса пайхамар вина денз лору, иштта хила ца деза аьлла хета суна иза. Иштта хила ца деза. С самого первого дней хила езаш ю вай история 1000 лет. ТӀаккха путаница ца хуьлу цунах. Путаница ца хуьлу цунах. Но тахана иштта сложиться дина ду иза, ничего страшного. Но сам факт, сам факт. И украинцаш, хӀинца со тешна ву цунах, валлахӀи, биллахӀи ву со цунах тешна. И наха зама боьха злоца, Дала ма боху, за свободу леташ нах ма бу уьш. Иштта ма ду кху дуьнен чохь масала динаш ца дуьйцуш, со иштта вари вуьш, тысячи лет хьадогӀуш хӀума ду хӀара. Къорги, къорги зло, хьал Дала ма боху, сатана, иблис, короче, и Дала бохуш долу хӀуманна тӀехь болу нах. Дала бохучунна тӀехь шу ду шуна, аша харцо ца йийцича, аша аьшпаш ца бичча, аша зуламаш ца дича, аша Дела цхьаъ вича, къахетаме а хилча, комаьрша а хилча. Шу Дала ма боху ду-кх. И шуьца даций, тӀаккха шу Дала бохучунна тӀера гена девлла ду. Вот и ю цигахь йолу разница. А как ты молишься, хьо иштта ламаз ду ахь, вуьшта ламаз ду ахь, когаш иштта лоцу ахь, куьйгаш иштта лоцу ахь, я кхечу динца веве хьо, это уже второстепенно хӀумаш ду уьш. Самое главное нага Дела цхьаъ варий, къахетамий, комаьрший хилар ду. И цхьаъ ду. И самое коьртанаш ду и хӀумаш. Иштта хӀума ду суна гарехь, вежарий, йижарий. Суна гуш долу сурт иштта ду. А Далла гӀуллакх вар ду. Нийса ду, нийса дац. Вай боьхачарех юкъоза дан хьовсур бу шуна. Йоккха теракт йийр ю шуна, нохчий юкъоза а байна. Цу юкъахь нохчий бара ала мегаш теракт йийр ю шуна, чтобы хӀума юкъоза дан. Иранера мел волу пропагандисти, сектор Газера ша волу и церан шайн функционераш, террористаш, уьш хьабалийна, уьш бу шуна вайн чу охьаховшабина. Кечбина, вай дайана, вай цӀий Ӏийнина, вай цӀий мийлана нах бу шуна хӀинца цу Ӏедалехьа, цу гондахь берша, уьш гӀаьскхе дӀабахча, дӀабаха лууша, дӀагӀур болуша бац. ХӀунда аьлча церан цхьа шанс яц Россия дӀаяханчул тӀаьхьа. Но вай хьекъал кхаьчча, вай говза а хилла, ша вега цхьаъ хилла, цхьаъ вовшен дола а деш, вовшен саца а веш, собар дийла, хьажалахь, хӀара ду шуна аьлла, вай оцу кхетаме вай догӀий, кху дуьнен чохь вай эшна цхьа хӀума ма дац кху дуьнен чохь. Вайгара латта хьадаккха мега, цӀено хьадаккха мега, машен хьаяккха мега вайгара. Дайа мега вай. Эша вуй, къардай. Невозможно хӀума ду иза. ХӀинца ас шуьга хьадуьйцуш долу хӀума вай оццул истори йолуш, оццул бух болуш хьадогӀуш долу къам и лардичарний довш ду вай. Лардичарний, цу тӀехь лаьттачарний. Кхин цхьа а вай дан дезаш хӀума дац. Иза вайна хала а дац. Да, жима волуш хенахь мел а ма хала дукхара гӀиллакхаш оле, цхьаццаволчун дагадаа мега, воккха мел хуьла, цуьнан мехалла, цуьнан дозалла, цуьнан къоргалла, цуьнан хьекъалалла, воккха мел волчу кхетар вац со. ХӀара муха ду хӀара построенный, хӀара муха лаьтташ ду хӀара иштта система. ХӀун дайина ю хӀара? Ас хьалха ойла юра, вона оццул и нохчий, вай даиман хӀаллакдеш ду-кх вай цара. Даиман сийна цӀарах дагадеш, высылкаш еш, мацалла дойуш, 44-й года, шийлон мацалла дойуш. Оццул вайн тӀехь ницкъ беш я. Вона, хорошо тогда, Иван буду аьлла. Иван хилла дӀавахчарний волуш волу и нохчий, ну, полностью истреблять уьш. И хӀунда ца волу, лекха уьш? ХӀунда леш бу теша и нах аьлла, ойла дукха йина-кх ас, историяхь хилларш. ХӀинца вайна тӀекхаьчча, уже я смотрю, вай а леташ ду. ТӀаккха хӀара вай латарам, иштта а дац, хьан буьйнахь герз а долуш, хьайн чу веан мостагӀчун хотя бы дог Ӏабдан йиш йолуш хьо хилчам, цуьнга кхочуш хӀума дац, хьан ша волу боьрша стаг тӀаме а вахийтина. Ца вуьйцуш верг расстрелять вина, тюрьма чу а воьллина. Зударий, бераш, баккхий нахе, подло шаьш толам баьккхинчул тӀаьхьа, оцу тӀамах толам шаьш баьккхинчул тӀаьхьа, тоьхна, короче, вай зударий, бераш, баккхий нах махках а баьхна, цигахь мацалла шийлон нах, адамаш халонца байина, ша вега ве. Оцу 13 шарахь цхьана а денна сацийна боцуш, вай Нохчийчохь истори уничтожать дина. Ойла елла аша, 13 шарахь. Ша долу взрывчаткаш хьакхоьхуш, и ша йолу бойнаш лелгӀийтина ю шуна вай. Цигара ша долу тӀулгаш дӀа а гӀуш, цунах некъаш деш, шайн свинарникаш еш, использовать дина чурташ, и тӀулгаш цигара деш. Пушканаш ечу, шаьш хьала ца даккхалуш, и взрывчатка хьала а яхьана, дӀа а яхьана. Юха охьакхоьссича шайна цхьа тӀулг бита ца беза цигахь, дӀайсакхосса еза шайга, хӀаллакъян еза, потому что юха цӀа багӀа, юха хӀара хила тӀулгаш ма ду кхузахь эр ду. Боккха, йоккха строительный болх хилла 13 шарахь беш. Цхьа кеш ца дуьтуш, цхьа нохчий цхьа цӀе ца юьтуш, цхьа хӀума ца дуьтуш. Иштта вай истори стирать дина ю-кх вай. Оцунах кхета деза вай нохчий. Оцунна кхета а кхетта, хьовсал, хӀара боккха болх ма бу вайн дуьхьал беш берг. ТӀаккха оццул вай къарлуш ца хилча шайна, тӀаккха цу тӀе юкъа сайн ойла дальше йийци ас цо веана волу. Оцу бӀешша эзар шарашка хьабогӀуш болу и нах къар ца луш, леш, кхачабойтуш шаьш. Полностью лей дӀаболу къар ца луш. ХӀинца я хӀинца а къарлуш а бац. ТӀаккха ойла йо-кх ас, да, ладно, хӀорш-м шайн цхьа амал йолуш ду, вай, например. Сайн амал йойсу суна. Но и тӀаьхьабойлаш, уьш байа гӀерташ берш, ма чӀогӀа тӀаьхьабойла хилла, хӀун де бохуш хилла теша цара. Ва Ӏад ийча а вай санна безобидный, вай санна сосуществовать дийр долуш къам кӀезиг гина-кх суна. Любойчуьнца мотт карабо-кх вайн. Любойнаг дац. Цхьаьнница а харцо ца юьйцу вай, харцо йийца йиш йолуш я. Оцу балгӀа харцо хьан йийца йиш йолуш я, цуьнга харцо ца юьйцуш, цуьнан рицкъ а дӀа а луш, цуьнца дойний ца волуш, да, цхьа дог тӀеш вег я, гӀиллакхах вегӀаг цуьнан саца ца вича ца волу иза. Кхин болчаьрца строго в рамках закона ду, нашего закона. Дахана ду. ХӀунда хуьлу теша иштта олий? ТӀаккха оццул чӀогӀа уьш вай хӀаллакдеш хилча, и зло ду кхин кху дуьнен чохь йолу и боьхалла, и тьма юй, цо и нах кхачийр ма бу ша, дӀабохур ма бу ша, аьлла, бохийр ма бу ша. Дин тӀе, дин налла вайн святой хӀума дац, дин лардеш ду-кх вай, массо а хӀуманна тӀехь дин ду-кх вай лардеш дерг. И хӀунда ду? Чу йиллина программа ю иза. Кху дуьнен чу довлуш дуьйна да, эзар шарашка хьалха. И кхин объяснение ца го суна цу хӀуманна. Оцу чу йиллина йолу программа динах ца волу, а и бусалба дина, иза вай Дала хьадаийтина, Дела цхьаъ веш. Шадерг а вай динца догӀуш, вай гӀиллакхца, вай дин эр ду-кх вай, Ӏадат, вай дин хилла-кх иза. Цуьнца догӀуш дин ду аьлла, хьан тӀелаьцна ду иза. И вай хӀаллакдеш цхьа зло ду-кх кху дуьнен чохь, кхача ду гӀерташ, дӀадаха гӀерташ, вай долчун тӀера довла гӀерташ. И тӀаккха И дин вай теший хууш, и вайна радикальный до и ислам. Вайна ца дойза, дукхачу наха байа ма бой и цара. Они 100 лет нас убивали, хӀинца байа ма ца булина цара. 100 лет, 200 лет, вайн дешна мел верг, Ӏилма мел дерг вуьйш, нохчи ву бохуш, вайн юкъе, кхечу къомах верг юкъа а вулли, мотт Ӏамбойти. Вай Казахстане дӀадахча 60% цигахь велла вай, новкъа цигахь дӀакхаьчча. Ткъа цӀа баьккхина 40% висина нохчи, гӀалгӀа. Ткъа цӀа баьккхина, ну, цхьа, может, кхин цхьа проценташ тӀекхетта цигахь дин бераш а керла тӀедаьккхина. Хьо хьавеача хенахь, чубаха меттиг ма бац, 60% адам дӀа ма даьлла, ах къам дӀа ма даьлла. А цхьа нах ма хили цигахь Ӏаш. Хьайн дом чохь Ӏаш, хьайн цӀа чохь Ӏаш верг, чу а ван, араваьлла кху чуьра олу ахь цуьнга, я ахча а делла, ара воккху ахь цуьнга, эца а оьцу хьайн цӀа. А цӀа ваь, тӀе ваь воцучун истец олу цунах, в юридическом языке аьлча. Ответчики истецы хуьлу. Так вай истцеш ду вай. У нас есть право требования. Вай бакъо ю иза. ТӀаккха дӀаволу-кх со. Всё, тӀаккха некому требовать. Сан право ма ю, сан право царна со вуй дӀавоккху, всё, тӀаккха сан яц, я сан доьзал бац, ша верг дӀаваьккхина, всё, тӀаккха сан право, тӀаккха дуьсу иза царна. Иштта вай махкахь бисина кхечу къомах нах бу вайна юкъахь. Шаьш оцу тайпана буй, вукху тайпана. Дукха а бежанаш тӀелуьйцуш иштта а хилла, они все отлично ассимилировались среди нас. Уьш нохчий а хилла вайна юкъахь, бехаш нах бу вайна юкъахь. Ну, нохчий боцурш бу вайна юкъахь. Со кху Германехь Ӏаш ву, со бусалба ву, со хӀорш керста бу дукхахберш. Кхин ду, важа ду, просто тӀевеана сайн гӀо дехна кхузахь сецна-кх со. Со кхузахь Ӏаш хилча, сан кхарна ямарт хила йиш яц. Со нохчий валахь, со бусалба валахь, со саг валахь, сан кхарна ямарт хила йиш яц. Кхара куьг таӀдина, со тӀелацахьара аша аьлла, дегӀар дина. Баркалла шуна, чӀогӀа гӀо до шуна аьлла, тахана ас беш болу болх кхара бойтуш бу соьга. Иштта ма кхеталаш кхара соьга, ницкъ бойтуш бу, я ахча делла бойтуш бу, я кхечу а бойтуш бу. Кхара новкъарло ца еш бойтуш бу соьга иза. Просто цхьана дас ца олу-кх соьга, ма де, хьо ларвахьара а аьлла доцург, кхин хӀума аьлла дац соьга. Ца мега ца аьлла-кх кхара соьга. Хотя хӀорш цу хенахь, со волуш хенахь, ас дуьйцуш хенахь, чӀогӀа хаза нехан санна чӀогӀа Путиница друзьяш хила лууш, хӀинца а тӀехь бакъболуш бу. Митингехь оха Берлинехь плакат «Путин террорист» аьлла айжа, дӀаяккхийтар тхоьга, дуьххьара 16-й год дара иза. Хьахийтарехь, 16-й год. Ага, хӀунда тхо дов дийр ду. Цундела кхуза хьа а веана, кхузахь гӀо болх беш верг, кхузахь цхьа гӀо зулам, гӀо болх беш верг, иза Дала бохуш дерг, шен къомо бохуш дерг, массарна ямарт хуьлуш ву. ТӀаккха ас и ямартло еш хилча, со хьа веана дуккха а яц кхуза. Со кхеран саг вац со, со кхеран динан саг вац со. Кхеран мотт ца хаьа суна лартӀехь. ТӀаккха а со ямарт хилахь, мел ямартло ю ас еш ерг. Цундела вай нохчийн юкъахь Ӏаш болуш, вай санна дин, цхьа дин долуш, вай санна гӀиллакх долуш, вай буьйцуш болу мотт буьйцуш, шаьш нохчий ду, со шу тайпах ву бохуш, вай тайпа цӀераш йохуш, вайн юкъахь Ӏаш болу нах туркошна тӀе, гӀазкхашна тӀе, кхечунна тӀе цара болх беш хилча, и муха хуьлу? Иза ямартло, преступление хуьлу. Иштта дуса дезаш ду и хӀума. Иштта хуьлуш ду иза. Дукха ассимилироваться дина, дукха инзаре, дукха тӀе а лийцина, дукха вайн юкъе нах хилла, цхьа а проблема а ца хилла иза. ТӀелаца, цунна зуда ялая, цунна цӀено дан, цунна гӀо дан. Это никакой проблемы не составляло. Составляло, что вайца бу а бохуш, вайн юкъахь ямарта а болуш, вайн ямарт лелла нах буй, уьш совцо безар бу. Совца а безар бу, царна шайна соьцуш атта а ду. Потому что нохчашна цхьа хӀума диц а ца ло. Ша долу хӀума юха а доху. Турци ведда карийр ву, Европе ведда карийр ву. Чувоьллан кхеллин таӀзар ца дахьа, цӀераш царна дӀа а вазйина, на веки вечные вовзалаш аьлла, иштта хир ду. Но и хӀума вай лардан, иза дан, вай и тайповая система ларъян еза. Цхьа тайпа юха а боху шуна ас, цхьа тайпа лакхара дац шуна, дукха къонахий буй вай, тайпанаша тӀемалой, тӀетаьӀӀана алсам тӀемаш беш тайпанаш хилла вай. Тайпа бохург, хьан по крови бохург дац, братство бохург ду иза. Не по крови, по крови хилла уьш образовываться деш, ну, по роду деятельности, братствош олу царех. Цхьа вай цхьа учёный ву-кх и дуьйцу. Именно тайпанаш Ӏамадеш волу. Иштта хилла уьш, цхьацца деш, деши дато деш хилла. Церан шайн цхьа направление ювелираш хилла, уьш ювелираш. Цхьацца берш тӀомаш беш хилла, вукхара говрнаш лелош хилла, вукхара шалчаш тарш деш, герз деш хилла. Иштта тайп-тайпана хилла и тайпанаш. Но национализме, фашизме и близко ца хилла. Иштта хӀума ду. Шуна массарна Дела реза хуьлда аьлла суна, аша дика ойла йойла лаьара суна нохчий. Массаьрга а дуьйцийла лаьара суна. Цхьацца волчо дийча, ахчий, бохчий, хӀарий олий цхьа несерьёзно хета иза. Иза чӀогӀа кӀорге хӀума ду шуна. КӀорге хӀума ду, и вайна хаа деза, довза деза. Предупреждён, вооружённый он. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала мукъалахь Ичкери къам долуш ду, нохчий къам долуш ду, дийна ду, хир а ду. Шадерг Ичкери а хир ду. Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Кхана Дала гайтахь, кхана гур ду-кх вай.